poso oi sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausalino fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu Yehova inotava tofa ina soifua lava alif sili le sasana itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sumalete ine tausala la ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea etafea la upua tau no fonene ta wai so se sili le la lele male fuaro sa mumu e te faata patima e tuli ususu ta la la afio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua lo uatunu Sāmoa wa lalelei oi inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua avea taua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna mai o te ole inane I e fia faa Europa e nauia e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no loto tupolanga o Samoa o te ole ai inane sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tu
sili no to no watu no Samoa ia tau tuana le tau lau tapua inga ile ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai ile lalolangi o pua puanga Fa'amua le atua Io wala mamea uma Awa o le fa'awa Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Sāmoa. Lo mātou tamae o i le langi ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo ia whaia lo finangalo le lalo langi pe ona whaia le langi. E fua i mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai tau mane aso. E wha mangalo i a te mātou i a mātou ansa. Pe o i mātou fōu na mātou wha mangalo na e wanga le anga mai a te. Au fui tei te ine mātou ai whao soso. Ai e la vea i a te mātou ai lea. Wai o le mālo mane ma. A toa marivi i ngai whawa vaura. Amen. Faftai. O te whasisi la atu wa matalia nei tau manga al fono au, whai tula fono. Ia o tau pese atu i le li, ia o tau whaftai alona suafa. Ia o tau talai atu lana whaoratanga i le aso ma le aso. Ia o tau tau atu lona mamalu i nu ese. Ma ona vavenga i nu umalava. E le whaiti tia re whaftai, o le whamanu ma le whanetanga, e ao pea o na fo i atu lo tātou atua. O na o lana tausinga whaauau ia i tātou i aso uma. O a fua i fo i o na tātou whisira whai le malosi fou, ma le ola fou. Ina ua ia toi whafangu lo utou soifua, ma so mātou wola, i le nei tae au whao popo, o lo tātou wala awina. E ui lava fo i ala e tātou te sāwa wari ai, a e mua pea lo nā lofa. A ua whā tele ngese lo na toa sā. Vi ia le ali, le atua o lanu mga ngana, o le atua fo i o Sāmoa, ma le nei pāle mene. O te whātalo whātu ai le pa ia o le pāle mene, le fio mai o lau fionga le taitai o le malo. Lau fionga i le li pānemia. Fio foi lau fionga le sui pānemia. Le mamalu le kāpeneta whapea min stālangolango. I lea talanga atoa. Le fio lau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Fio mai lau fionga le sui fong fitalai. Le sui mamalu uma o le pānemene. Ma lor soi fua manuia ma le langi mamai le nei tai au. Whātalo whātu fo i la fio mai o sui o mtanga luenga, whālapo tonga tu maoti o le tātou malo. Ai mai se fo i nisi o le mamalu o le atunu, wa awai mai e mori mawina ta warmanga o le ne yasu. Ma lo le usu, ma lo soi fua manuia. Samoa i o tulanga wha lupe ina,
I lau sila whaafonga tāpua i mai. E mai maunga mawalulunga sa ia pā ia le tinifu. Sāmoa nei ma so se tafa o le lalolangi. Whātalo whātu lau pāle mene le nei tai au. Tāpua i maia ma le manuia. Whātalo whātu fo i tāpua inga na i o tātou uso i sa. I o tūlanga whālangia, ma lor folau, ma lo le langi mama. Tāpua i maia ma le manuia, whaawawina o le tātou ngā luenga i le nei aso, ia tautai le li. Ia manuia tele usu ngā whono i tū malo uma o le atunu. Manuia fo i le tāpua i maia Sāmoa. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le pāle mene loa whilus fuluono. Loa whilus fulfitu, numero fas fulfitu. Tali le malo il pepa le pāle mene loa whilus fulima, loa whilus fuluono, numero iwas fulfa. I poti le komiti le vanga tau tamau ainga i le pepa numero fas fultas. Li poti whantou sanga whatonga susu enga whasa inisi Sāmoa. Loa whilus fulfa, loa whilus fulima. Mane lua. Pepa le pāle mene loa whilus fuluono, loa whilus fulfitu, numero fas fulvadu. Li poti whantou sanga le pūlenga Sāmoa mo tangata whao mai moa. Mo le tau sanga whaltupe loa whilus fultolu, loa whilus fumalwha. Whalo alo lau fio. Ngā luenga o le aso tau ni malo. Whaitaunga o tula whono tau whaofi. Tula whono tau whaofi o le whaatauina o tupe lua whilus fumaleono, lua whilus fumalfitu. Fe lafo inga whaawawilunga o le whaitaunga whaalua, aso whono ono. E tolpo tau urmanga le whono awau whaitula whono le po ana po, o lo saunoa le fionga le suis whono mo whaasala le anga wha. Ia o le avanoa nei tula i mai lau fionga le sui mamalu, e whaawau lau saunoa. Mua lava o mamoli le nganga whaatai. Lau fionga le whonga le whono. Mōle nei fu ia wanoa o toe maua e toe ina nei whaawa o tuaisi. Sao ho e ole nei tu malo o wale. Tara whaatau le tupe o whaapenāna. Māme nei o le tātou maota. Ia a ole i o atu se tapo lava o atasiatu le viinga ua tātou mōria whaatasi e wale tāro na o mai o tātou ni. Ina ia tātou, na sā tātou tālo whaatasi e dei ai meise fo. Ia o lo whaatasi mai ma. Pai lango le malu mo ia se tātou maota nei ai meise fo le whaafonga mai o tātou atunu isa sa e masifo nei e atoa Sāmoa i on o manatu elia ole a tātou a uaia whaatasi malau fionga e au saunoanga tumua mo le nei fu i aso i le pa ia o mawalunga o le tātou mahota nei sui malu uma le atunu i whonosu le atunu nei tae au ma le nei aso lau fionga whonga whatalai o te manatu fo ele toi umisi manatu a o te fia pai atu isi utu malo se vai ane pai al pale nei ia ai mesi fo io sui malu o tato fa tasi ai nei tae au o le au whainga longa pai al le au whainga longa al malo fa pe fo ia tai o tanga wenga
ia e whape fo I Rainga uma o tātou tau o e whero tau tuainga al tātou mahalo e alai ngā ruenga whaatino mōre Magmio sia tātou o tunu lau whenga alunga pa ia lau whenga alunga al mahaloma ape fo ira whaenga o tuto tasi ia o te fia pa ia tu le whaafonga mai e si utu mahalo pele o whaasaleanga numere wha o malu lawa lea I le ainga taulangi poto le fio lau fio ngasuka ma tu ainga sa suka o e lau fio ngatofa ma la ainga sa tu wha lau sunga le maupu lau sunga suka alo pa suanga pa be fo I usoli ia alo seringa tātau whainga ma whaal fitu ia va pe fo ia sa uri ang pa ia la valea wa fo ia fio telefon wa suang la ta io e sengi ma tu fitalai o il poul funga ia a misi fo I lin pa ia la fon la fitalai le u pule le u pa ia le Hallelujah. Ia malingo salmu yang. Ia fa fo ila fio. Le maulunga to no le fang. Ia fa fo ila tangata matu lo tu fa. Ia fa le ang ali fa fo ila no salmu yang. Pa ia na o si utu malo. Ia whapa iatu yo tu tapo inga whapte tere lau wa o tatu tu maro ia ole ainga la vaitasi ainga taulang e le tiri ainga si tatu tu maro na altasi lava ia o te manatu ai e whafte tere la tu tapo inga. Mai se fo. Ia la whinga alua stofia le tua, la tolo, la tu. Uno no whano no manu, wase, manduia si o tatu tu valo, e ai te ngan fo i le tunu ato, a malo, whaftai, e pe fo i on whapa iatu le Sāmoa mawaluma palitua matausi a mesko le malo si se tātou tu malo pa malo tāpuai ia aere whaangalina fo ia ma malo si tātou tu malo o salalau tu e fia le nei lalolangi o latou whapea na su e pēr whaamalama latou tapo e mai o tātou whaiwa e manuia tere le lātou ngā luenga ara roko mai isi o tātou tu malo i lātou uma o iai whafo sa ili manuia wasi manuia isi o tātou o tunu i abisko isi o tātou tu malo ono manatu le alau fionga foftarai nai tamai nai tima inga pula wawal pa iyo a te le I no fo ilal o te langona la wale ta uole te le ofina ngalo pa dia ole
sui umbal tātou maota au atau atina e se tātou atunu. Whaftai atu lava i sui umasa asau saunoa. Whaftai atu lava fo i la fionga, i lau fionga le whonga whatalai. Wa fo i le taita inga se tātou maota. Fo i sui whonga whatalai. Taita inga whanausu se tātou ro'o manuia me uma. Ilo lope ilo whaatasmai, il whaatasmai o le tātou te siri le lang. Ia ai mai se ai o le whaftai atu i le fionga le i pālimia. Tele fo i ana saunoanga whaala i au ale tau a whenga o sia tātou mālo. Ia mesi fo i o sui pālimia, kapineta, ia whape fo i sui whonga, sui minsta. Ia nā fo i tui lau le fio lau fionga le teitai o le tuangari, ia mesi fo i sui teitai. E masui malu malawa al tātou mauta nei. Nau fiong. Whai matau ngalong, alo se u bunga sātau maho whau. Whau lawe leo sto ino tau ngalong, alo hoi. I e wile. Se la ngona lenga nga whaftai. Oli tūlanga lepi o nā saunoa i e tātou. Tei ta sotanga i tātou ma. Manupa i e Israel. Le oa i e le fufuanga o le awhatu la isi ofisa o tātou atunu bol tātou whainga malo i nupa ia tua langolango ina lo neisui awhitai mole le fwoi fufuanga hato whala i ele to wha ele tātou malo ele fio pāmia man kapineta ia le o maua o asaun di whaatino nā fufuanga ia tātou whaamoe le lofa le atua ina i whaatau ina me o alo pomoni lawa pai mai lawa le whingalo o le atua na te whaamanuia ia i lātu o whaamanuia ia Israel wa alupa ia o le atua e te taugulang tātou au hei lewa e no tātou Nā no noa i fufuanga whaatitia wa whaatuina mai e tātou whainga mahalo a mesi. O le tau ati nā e ala le polo keti le 2 miliona. E le upomoni lawa. Ese le tāua nei whaamoi. O se o mātou tū mālo. O lo solonga le leila. Ma o le mātou tū mālo, le si tū mālo o lo i runga ele. E te lisi pito i runga o tū mālo, mālo o tau. Haa tino ina, mamuli muri tai. I tai ala o tu inatu ele. E tātou matanga aluenga tinam tamaita e pe on whenga iei ma tau atina e sia tātou atunu. O lau lava whautua i sio mātou i tūmalo. Tātou ngālu rue whaatasi. Mo se manuia sia tātou i tūmalo.
ia tātou tau whai pēr lawa e awane. Whai o tātou ai tau muri ma wha tino uma tātou fuafuanga. Ma ia ni poti uma ma su ina tusi ma ave. Ina ia pape na on so longa le lei. Ma ia manui ai si o tātou tu malo. Tangata uma. O tari tonu lawa. A tātou ngā lulu e whaatasi le whaatino ina ia manuia si o tātou, o la manuia le tātou tu nei. Te hui tala nisi whapea hama a o loo lawa tangata. Tari tonu lawa o le lumana i leo nai tātou tangata umalawa. Tu malo malo pe a fai tātou te ngā ruru e whaarasi whaatino ma muli i whenga whaalae po o mata umalo tamwhai atu i le whono wha le tanga luenga ina ia tātou ngā rua whaatasi whaatinu. Mōle manui o le tātou atunu umalam. Ia. O lau, o talanga le si amat, o te le tae e nisi utu malo, o yeini whaafita udi, se se asi o matu utu malo. Ia o whaapena on so longa leia, o tinonga le rumbal, ia o tātou maota mea mise la o fiong o lai o lei si o atu tu malo il mato fono fa vai o lo muli tai la vai fu fa e on fa tonu ina tu ai Sumere mi sta ia man tanga luenga. Tau fionga fons talai. Ana pau ia nai manatua. Maho fauina e mori atu i lumol pa ia o tātou. Tau fionga malo o tātou. O te whono nei. Ia, ia nisi manatu sa tau whawhau. Ia ai ona o, ia ona o tau inatu. I lau whiong. O teri ngalo mesto i au whasima tua. Ia o le valus fuono nei o tau sanga o le tolu masinga. A whai ai moli atu, louso i fua, mal tātou pai inga nei. Whenga pālota lo mana i lesi. Ia ua atu i le himas, furuna i tau sang. Ia, nāna whao, lo atu apenga i lau whiong. Ia awa i te le whiwhia mai, au le whono i te ana foi si fatutu na tamu so ile foi se mo ta foi mo langa mai ona ua mo tu ala fonde olo mo wasi ma lo si ele hotel salo to ia ona fa ta ile mo so mato leo watu la wale na fa ta ile o fionga fo ta la ia walta ta inga tātou whanousu. Wa al whono la wale me mawalunga al tātou. Tia whau nei. Lai tia whau nei whau ngā tangi. Ala tunu. Ia. Asi ala whaftai. Le whionga al tātou. Whionga li whāna ia. Ioi. Ese le
lango te le ia i le fionga le pali. Al pali me foi o le ngasa foi matu tu malu. E ngasa foi matu tu. Tere tu tau lang tu mau lunga le fionga le pali. Ia after tele la wali. Tele o e tūle di umaro tamu fai a wasa man mi al tatu le fai al tatu o ta nei il talo la o to ina nei e tatu mo le nga lu fa tas o tatu no far fan ona man mi le se tatu o tunu ilo tatu nga lu fa tas a tatu e fuli tua ia o te tonu ale o se mania ia vel tato pai inga nei o le a fapena ma o se no fuli le o se tato tonu ile tu solo mua le ia tato on tato haru fatas ia ana fatai le so mato leo mato Modatu le nganga al whaftai. Teis fwoi la fwoi ngā luenga al tātou mālo iama. Lātou umar o anua o ase. Manuia se tātou atunu. Lātou o tū lava. Tua i eile tātou atunu. I tō āluenga whaatinu. I mo pero tu soi fuala le mo alto a rue male pa maon e to ona mata tua i malo ta nei a fai fu e inicio le fifi e au tão fai au a tato le ngā rue ma fa maoni tau tua tato malo mal tato o le ale tūlanga monia le tato atunu ia o le mātou tala valea lau fionga al fonga fitalai ia monia tere lau fionga ma le yaso le tato tapo e me fui se tato atunu sa ma sifo ia o la tu sto in le lofo ma langa le le tua so fu Ua longo I longo alo o longo fa vatu I fo in mota nei ua longo I tino matangi li lei I le tō whāsina sina ma lorti ma I le mota o le te talo le nofoa ia manu fai fo mai langi lau tō whā. Ia sanga tului le tua lo malosi whawhawina lo fionga ni minsta lango mtanga luenga o ele mfua ngā whanua al sui mamalu whasale le anga whā. Whaftai mo lo sao tā ua ia lo whangia le tua lo soifua se tasi o sui matua tu loulinga ngana o le maota le nei whaftai tele mo au whamanuianga le maota sui mamalu o le pālimene ia ai au le au whai ngā luenga le malo whaftai mo lo sao le tala whaptau o le tupe. Ia o lo mo pele avanoa mo seisi sui e fia sao noe manatu foi ele o toe tele sui mamalu o le maota tu sao le tala whaptau o le tupe le nei. Lua ono, lua olo fitu. Ia, pe atu sa whamau ngana foa, ia e whoringa mai to le taitai fono o le komiti. Ia mari taitai o le tuangai, pe a whape sa o le whamau ngana foa lo ia I teimini nei. Ia, o le avanore nei, masalo le taitai fono o le komiti e tupe maua matuti tong, ia e whai o ia I saunuanga o le mautai le aso, au whanga soro tatu tauruanga, marenganga whaloara.
Lo fianga il fonftolai. Ia, le utu lai mai le fionga te le tuangai Saunoi. Fa pe o lo wava nole nei ia o te mole atu le whawhitai ta sanga tu mea nganga lava whaalwalo e lo fianga ua le tusa fo i le malosi o tino pe mawhai ona o sao whai ma whai atu lau tutalanga o lau tārsanga lea. Ia, tāno whai, ia, o le alea whaina lea lau fionga le teitai o le tuangai, manatu fo iwa leo toi tusal malosi lau fionga le teitai o le tuangai, e le alea whaina ne, sao no mai e le meo lo e fio mai ai. Ma le ngang whaolo. Ia, mo le atu le whamalo, ma le whawhitai, e lau fionga i le whongwhitalai. Mo le tetaina o le tātou fontanga. Whawhitai tele i lo on sa. Ia, a mezol tu wava noa sui sfono. Malo le tautua malo. Whawhitai fo i le tārsanga na e sitia e le tātou mtaisiri le langi. Moana whamanuianga mai le tātou mautani o taitai ia le atunu e me ia taitai mai lo tu soifua tātou wola whawawai tātou ngā ruenga e tonu le mautani nei o le parimene o le whanusu o Samoa. O te whamalofo i le fionga i le riparimia, e whapefo i lau kapineta, e ngā luenga whatino i le whaingofie, ngā luenga o whawhenga i mautou, e le fo i vai tau, te lo whawhitau i o whawhenga i, malala lagi e a fia I lava Samoa o te whamalofo I saunanga sunga malu o le tātou mauta te wifionga I Minstarong Lango e le nai tū I a whapefo I mamatu nei le nei fo I tū o le tātou Mauta nei o le parimene. Whamalo I le tapo inga Samoa I on la tulanga whalupea. Tangalta le tātou malo. E le tapo inga le malu le malo sui tofia. E a whapefo I le whamsinsili ma le senga o whamsino. E te nane le mamalu I lo tātou watunu lo tāpo I mai e matua lava le tuu I fionga pausunga I whawhengainga o auna le tua o la tu whano no manu mo se manuia o Samoa e wapefo I tāpo inga o tātou usua malo I Amerika Samoa Ole whawhitai whapitoa e ia te utou o whaururunga mtanga luenga. Leo te matau o le whasfuruluaini o te usanga. Tau mai whai unga al kapineta e te usanga. E hawhi se lau vol wha na whatonu ina ai mtanga luenga o ngā luenga umal tātu malo whapefo I ma ana whalapu tonga ma kampani tu mauti e a wai tonu o fontanga ne al parimene
ina ia mawhai o na au mai le latu whautuanga i le parimia ma minsta uma o le kapeleta i taimi mo miai a wā le tari e manaonga o mamalu whaipule o tai nei o le atunu au mai a latu tāsanga ia a o tau whaurunga mtanga luanga o lima tomtawi o le malo tapatu ia te utau tapena ia fuafuanga mamao e tali mai ai e manaonga o tai le tunu o lo te tonu o le mauta fono e lei sesi fono usu e atoa ia le tunu o le fono usu le nei ma o te matau ina pēa e le tala au mai ia so umo le tātou fontanga o inisi e leo mwhai o na pa au mai ia e tau tele le marama e le mafuanga na fuai o na fatunuina fautuina fatati ese o auto ngā luenga ai au e mai le fontanga le nei vave ona tō sosani mai e le kapeleta a wala tō a wamata upu e langa atu e whaipula le tātou mauta nei o le tala le tupe o le tala le tupe le nei ua whaingoa ina o le tala whatatau o tupe e whangaio iai le tātou malo ua iai uma ia fuafuanga ua lewa o le ngaluru iai le palemia ma minsta whape foi o tau o leo whaingaluenga le malo whanurunga mtanga luenga lono winga e mwhai o na whape ua lava taoso le te pena ina o le tala autu o le tupe mai te tau na pasia aisa e wafoi o le tala le tupe le malo o lo fulisia iai le malta o le palmene mai te tau lava o na pasia o le whaapopo atua mātou nei i le tuangai o le tuto e titi na o na whaatupi manatu ma watu foi le whautuanga e nisi o mata upu e ono le tau nuuai i le atotoa le whatinonga o le o ngā luenga ua uma o na whatatau o le tulanga le nā e awala tuai ia launga le tuangai e le o le whape o le te e nā o na whautu atu i o tau tawhtafa pe talia pe le talia a leo o ta oto i tono le palmele ia whautuanga a le vaenga le nei se sila pe iai e whawhitau le whawhengai malatato watino e le fau lea tulanga le fau nsauno manilo ma iai le minsta tupe matango fiel nsaunoanga na ia ta wai upunei e iai whaingata e whawhengai malatato malo maninoa o lona winga e le fau il whawhongwhonga ale minsta o le tupe ia whapena foi o tau ia whape foi au whengaruanga al malo i whawhitauri e whawhengai mai tātou o le mele o a whaina o mai i atunu uma o lalangi e mai rua mata upu sa ta ua i le launga mua
ole taua o whanga solo nei. Male lona lua, ole whatinonga o ngā luenga e ono le Aotearoa le whatinonga ona e iei fōi whawhita auli. E tangata whainga luenga e ono le Aotearoa. Ia taupu e le fōu, le nsauno iai le minister o tupe, malama le lei. O ina fo ila le awala tuai mato fo tu lalo fatati atu ele capineta ia ai pule auto petalia ai angoto le tatu sa ia ele fai joina tatu uma ai sa wa opuye la fo mai el tatu tu oi o le atupu whawela le a wheo tō nofu nofu ai o tau le tua ngai e tau fo in whais tō sao a vel whautuanga a le talia poli le talia le whautuanga la whautu o le pule na o nai na o le tulanga atoa lea e afuai o na avatu le matou upu o le tualalo petalia pele ai o nai na le utu a le whaimea o le tulanga la salo po luaso taluai sauno ai se tasio sui o le wafia tatou e tulanga o afianga o taua a fia tatou ea a el saunoanga a se tasio sui le mesiri le o tatou vai atu ua saini ia le whengainga o le file mu a e o na fiuto talepe le whengainga wa koe ka pōmu fo e Israelu. Ia isi vaenga o malo ia lo whatupu whawe lave a vea mawhili o Israelu. Ma lo whawa upea, mo toe whawa wai le taua. E le ngata lai le la, a lale whawa upea le taua a Lucia ma Ukraine. Ai o mai whalitaimi le nei, o le fo e whapea e whetela inga le vā o Amerika saina. Me ia e tuatu le tātou, o le tātou malosi. La le mea tātou taunu whai. E lua mea, te talo, ma le lua a le tātou toe mate tūlele o mea tupu mai whafo, ma whai tuu na iai le tō whā ma mao. E tātou ngālu e ngā whai. Tāua tele la uwhalango atu. E le saunanga ni sosui. A le mea e tāua, e tātou manatua. O le upu whatu tawina, le a e whaunga. Tala, whatu tau, o le tupe. La le mea la la ilo whao ngā le upula la tala whātatau o le tupe. E tau mai e ina e iai vaenga e ono le tau nuu iai le wha moe moe. Whātatau estimates. E langa o lea ua tala noa le tangata soifua e me te tupu tau whai unga le tau sanga. O mea umala e tau tala noi whai unga le tau sanga. O mea whate tau. O mea fuafua. Nā o le atua. Nā te sila fia le mea tupu la so tai au. Lona winga la. O mea umaya tātou tala noi. E ono le tau nu. Wa nā o ni fuafuanga. Al whatau nu ina. E lua vaenga ia e whamoe mo iai. O le sile mua tunu i whafo, male lua,
whatinonga tātou tangata whaingalwanga. Ma le tele la whalongo Sāmoa anisi o Sāmoa Capital o ta ua le mele ngō o good governance. La le winga le upu good governance. O le upu good governance ia manino me uma le sauno ia se taso minsta. Transparency and accountability. Ia manino me uma awane iai se mea whaalatua. Lona lua, accountability o a ni whaale tonu e whaial tangata. O loo iai fuafua ngai loa vave ai. Le tangata o lo whamaoni. Taui, isa taui le lei. La le taui ai. Sei lona tulanga. Toi wha popo o le taimi, tau tua. A le me tupul tangata e le o perform. E taun whamuta. A whaila le whaia le melea. Le matau mai a isi fo iulum tangaluanga. Oi, e la lea ka ale li le la ala vai kukumau la fo koe point. Nai me ia mo me winga ia faltangata o winga faltangata ma o te tonu o le service au sa o nga lue tonu o service mo tau sanga e tele e iloa uma e whaururunga o public servants e iloa uma e public servant me whale tonu a so o se whaururunga o tangaluanga. E tana no ai, fe telefonia, o lala le me fai. E o foi i se mea e whale tonu. E iloa uma au whaingaluanga al malo. O nā lea. O nā amata foi lea, on te teva male la tou tautua. E te taun whasa. O i whasa oa, whasa o il malo. Fasa o malo. Mai leai se mea whale tonu e mawhai o na tia. E leai fo se mea le lei e mawhai o na tia. O wala la i e fo ai tangata whaingaluanga. E whawhitauri le mawhai o na tātou pulea me tupu isi malo. Ai mawhai o na tātou fofoa ia me tupu tonu la whaingaluanga al malo. Fofo whapewhea. Whai le whai unga. Whai le whai unga te taun whai. I le tangata e whale tonu. A vese. A le tangata o lo le lei lana tautua whamaoni a tamai. Whai sona taui le lei. Lale taui. E rua taui a talusanga toi whaawau lua o le si i olon tutongi mea na expect e le whainga luenga al malo o mea masani ai ale whaialoa o le tupulo le o le whangau le marie e le ngapaila i fe telefoni ai a rokulole o le whangau le marie o lesi elesi tala i atu i lau whainga luenga atoa. O le tula i mai lole o whawhitau. O le aso na o whamawai ai. E la o a whailei unga le a wsuia i malo. Atono o le no whamaini sio o pure. O wala winai la tau. E lau toi whono ma la tau. Ono le vave al fai unga le stemi na mai ya ta tan fa well wese le stemi tu mal ta vale de le yalu ma vista vale falto nunga foi na ele capeletato no tal sangaila ni tu la se ta penai e so le tal fa le so wa ka penga es
melna na matu fai ona oval au inaile on fono a o ma faulunga o mtanga luenga ma o fa fitai ia ma o fa malulu ia o le fatonunga wa mai tal fa wa lese ele ai se taimi fa pena fo ma o msta le se taimi avanoa tatou te feilo ia ma moli atu la fa fitai ele tele nga luenga le lei sa o tu faia ai pawa nei o la o fatuanga o le kautua na tau faia ia i mātou tau tua le lei ia wha wau le whainga malo le wha ai sea le anga a wha le tonu tau tua tau te faia e a whaina uma e ata tau uma ma tātou whanau pe a wha le tonu ia le tau ngā luenga ia o tau wha maoni lea e sa whai mai nisi sa iai te tonu al fontanga le nama la tau wha maonia ia upu sa au whaia o la lau whianga le whongwhtalai o le afuanga na o launga wa umon whai ele nei fo i tū o le whautua o na mato matau ia o maurunga tele ia le forecast o tupi maua ai maise o le mato te matau o lo a ngai o mai lalo ia fuafuanga malo umol Pasifika o na fale tonu ia o atule mai a lea ngai lunga tātou tupi maua ia tātou tupi maua foi wa oval piliona e le tai o na talwhengai tupe aruia tātou paketi e le talwhengai ma tātou tupi maua e le mwhai o na maua ai o le mātou tu talo ia ausia ia forecast ia wa mai pe o le mena lea e mafuai o na laungatu le tu nei iai le mātou masosolonga e le ono ausia le whamoemoe alona winga e le tualalo tātou mate tū ia mawhai tete pea ua a whale tonu e a whaina uma tātou uma e le tūlanga lea e iai le tu sa au mai e whapea e le whaina o le a take care e le whainga fau lea ua iai o le teams sa pasia e lau kapeleta e pasia ma le muswa o isi fo i minista aina pasia o le ale mea le teams e whai mo le whawhongfonga mai e lea tunu paua le mea le teams e whai o le whatonuina le omtanga luanga ina ia iaini a lato masini e whailo le whatau o omi loa tusi lo le masini ia la whai le whatau ai puna i tei i le ofisa o tute ona i loa i lea le whatau a lea whai o loa ma lea whai o loa ma i loa ai e le tatou custom official duty tupe tau le maua a le tele ia tong fiti e whai e la tau no walo te whatau i lesi whale o loa ai umala whatau ai leno o mia te tonu o le maseni ai au maile tu sili city o le sili maile i atea wha molmole pe te mana o sili city o ulolo ina o le la whaile tong fiti o la winga o le whaile tong fiti whapea e isi whale o loa no whaile lei o mi te tonu la u whatau il masini ma mai la sui mai te tonu o tupe e sau whafu wala lo ta wale mea e afe mafe a wala
e whao ngā e la tau au whai business. E mwhai ai o na le atoa le tupele tau on wha mau e le customs. O lana foi lale nā e ono a fiai ia le tupe mau mai tins. O le whautuanga wha malo sia ia la tau o e asiasi. Ena ia I lo tonu, ai mai sea ia le telo compania mai fafo. Ata mai tele, I le mele o le whaio ton fiti, e ono le mawai, e le tūlanga ato toa o tupe e tau o na maua. Lau whianga le whangwhitalai. Ole ele I whengai tātou mani whaelave tupu whafose. Le whainga mālo tātou le fast. Le tau atu le mea nei le ano o mau whaelave na tupu mātou. Ai si le fia. Ele umi o na sasa la tunu. Ele ofa. Na matua whai nai le tunu atoa. Sfultasi masina ai to e oso mai ia le whalo na lua. Le mea na matua whaleanga atoa ia tātou wau matua mwhatoanga kele mea whaleanga. E le ngata le nā, koe oso mai lesi o le len, kolua whā, ai whae u e le tsunami. To 5 tangata o lo utu malo no whioti ai. E le tsunami. E le matua atu e vaai I a whioanga I tua, mkau kia le mea le matua ai. Ia, o tasi le nā ngā luenga tele sa whai le tātou malo. O le whai o awala ia e o iuta ia tātou nu. A mata no foia no whanga mau lunga. Ma mau ese mai ngā te whale. Tasi nā awala na whai e nā. Ai nā mata mai ale por kalame lea. O wala ngā lue il tausanga e a whisa la waluiva. A mata ele a whioanga leo whale asi. A luatua I tai tau iuta. So te ia e leo ni au wala whale tonu. Me tua whata. O le amatanga le la. O le whata o wala ngā lue. O no whaelave whafose I e whaingofi ai. O la o tātou tangata iuta. Mana nofo I lunga whatoanga. O le tasi le nā o ngā tele, o le tātou polkalame, le ana whaina o mai hei tāwale afi. Sui ato ai, mai tua wala. Te mina o whangwhitalai, le whionga le te tai o le malo. Sa mai whafo. Ma le nofo whatasi. Ma whawhengai mai lato. Lau kilo aku I, e o mai I le sāwari te te. Hau kilo aku ka, e loa kua e le kea mai male waki. Le sāwari te te o tangata. E auane I te tala ina le tula fono. Aina whaia. Ona o talito nunga o le malo le teimi lea. E le ona sui a wala. Sui le tu le wala fio ai. Ina ia mawhai ai on au mai ta walafi. Mai Australia ma New Zealand. Ese me tu ai ia whauri. Lea la ua mawhai o na mawai. A wala tangata toi whatama wala. Whaingofi ai ono Utah. Sa malo no foi le tu le la. Ma le fionga I Parbia.
ma tilo i le ano o te o tangata a o fonga fitalai e le musumusunga le musuma e ata o le kuikual kama le pui ta ua la iai a muli ia e fio ai tonu i ma la o malosi ta mai mea e ono ta whana mai e ta ua ma no fo male le fionga il pale mi e fafoi o ma mata i lui tau e fafengai ma so se tai o le malo na vela o fasal longa o ke le o te manatu e la o afsiringia e te le fefe na vela o tali te le fefe me fa pea o fa fia on longo maya o le leo o la tali a faia o te se el pau fa e tu sai mal finangalo le tua e le teimi na fausia ya o le pau fa e te otiai o le pau fa i lava o te otiai o le mele o te le poli li mea fai me tangata i ata o fa fitau i foi la e le tomateo le fa fengai mal pale mia o wa tato uma e le mata ta i o mene o malo e iai pea fa fitau di e fa fengai i matato mato iai i nei me uma sa fai o il valele fa fitaia to ina o to famai e tia sa fionga ya va ai fionga ya to filau le fionga ya polteilao le fionga ya lo foi polteilao le sa leo la to umana sa mato fai tonu fata oto uma meia mo le manuia lautele o Samoa e o mai e le afin se lavo luiva e to oso le tsunami ai walongo maia taluai ona ua tulai mai le tamau ainga o le malo stulanga maulunga o le ave ese ia Samoa mai le lisi o tunu matitiva least developed countries taluai o maulunga tele tu be maua ale atunu weiai o le valuiva na longo mai ia o le a el tato ofisa o high committee po o le ambassador in New York ai tu pulon fa le tsunami ona to mo fai le malo ona e ia fa manuanga mo mai Samoa pe atu mau pe tato i le lisi o tangat o tunu matitiva ona to aveile el tato al tato ampasa al taupu o am to setback ia le malo Samoa e ova ele fase lau miliona tala poli lima se lau miliona tala presidio tu foi le faina o le faleangaina o aseta o awala fale fa pe foi ma le vamatua ele tsunami Natalia ele malo fatasi il tal sanga to tu wai tato e luma mai le aso mo ya anuali lua afe sulfa a le vai tai mitonu le da fai e foi tato fai unga ia o le swinga le o tamalef e le ia so sani te mau ainga Samoa suia e mal swinga laso e la ia so soani fi malanga ina o tatu tangata mo fa velave tupu ni sila on o le ese asu le lau mafuai on tatu se maya le leina le vavai ai atu o la lang ya laso tu i taftafa
I talatu o ale pata, ele vao ale pata, ma Amerika Samoa lala na le fatoa ese mai ai, ele to ia aso, o tutuila ma tato waso. Ona o wa tato suia atoa, le leina e fatulanga ai ia i tula, ma aso, ele lalolangi, ale lalolangi. Ai mawhai ona suia tato, lala mele o tupu. Wa le toe whaai u le lalolangi, ma ngoto le lai Samoa. Pe ona tumutumu mai ai turisi, e le whaai unga o le mileni umataluai, ma nofo i mtawhanga i oi. Le nuu tupito o Savai, ina ia pue le toe la ngoto o Samoa. Wakako fiu le melea o le atunu e mulinga uma iai me uma. Muli iai le tulau le aso mulinga iai ia niu so lalulangi. Se ima ia tātou le leina tu le vā o tātou mamalika Samoa le almele wa iai wa mua Samoa e oso i le la. Ona fatoa ta milo tuaile New Zealand ai ngoto e Amerika Samoa le almele wa iai wa Samoa i se sa e tātou e Samoa i se sifo ia tutuila e a e Samoa ta e a e a tātou ia le la i le tai ao e ngoto e le fiafi tutuila o tutuila la le pito mai le linga o le tutu le e pit e mulinga i me uma a le ua mua tātou me uma o suinga tele na sa tātou whaia o le vai tau foi lea na sui ai male tūlanga al wha mama venga e le ngata e le langa ina o tātou i tonga toi whale lei al wha mama venga mo tātou tangata me ia sa whai i le nataimi e mo meo o mesa ngalulu i aito ina o le tātou malo o tō wha mai tia. Lau whionga le whongaftalai. O le tāua ia tia. O whasi silanga ia sa mai minister al kapenata. E le tūlanga o le whale leo ngā luenga. O le tūlea o le whasalalau pēa ia ngā luenga. Whasalalau whalau e tele. Ina ia wanoa ai tangata uma e tenta. Ona Filifini ai le el kapeneta. I el company pito sili atu ona le lei. A wa a whale tonu ala tu ngā luenga. E le mwhaiunto e mau ala tu se ngā luenga. E pe ato e whasalalau. Le mena le sa sauno nisi. A pe a toi tilo i nai tātou tangata. Nai tātou tangata lo iai a lātou masini. E a ngā e lau talanoa. Ngā luenga lea e whai mai tua si umu, whai si lewa. E a le tūlanga na se tua lalo. Whai pena fo i tangata whai ngā luenga. O le tātou malo. Au el tua al fai mele lei. O anga na e tula i mai saunranga le sauno mai. E fa malo al saunranga al minister. Le sauno mai ai. E le tau al mele al transparency and accountability. Mai o te matua lango. E saunranga al minister. A fai le mele la. O le toe fa fo i le la. O le lango leo tato fa longo. O tele tangata o whamawai mai la tu ngaluanga. Ai a so e mafuanga, e so ea e mawane pulanga ia. Ia i whangaule malie. Mai e leo se mea matanga o fie. E le matau mai whafo. Ia mele tātou atunu. Le tu ua e tātou tangata o oina. O whanau na alue tupel malo e le whaaskola sipi foi mai o mawalunga le latu wa o ina
Mawalunga le whamaoni, e lua mea e tāua. O le o ina, ma le whamaoni. E iei fo tangata o ina, ai mkua kumu le whamaoni. Tāua tere le tūlea. Tangata o ina, ma le tangata e whamaoni. Mena tāua tere, ma o te whamalo i le sui sa loa, e una iai le tūlanga lea. E la au whalongo i saunanga. E se le matautia o le nisu saunanga. A mesa le saunanga le tatu sui whaipule mai o i palauri prea palauri numero tolu ea. I sui o ngā te vai. Sa au whalongo le rei, e saunanga. Tasi lea saunanga, tau te le tono le motal nei. Sa ia taltala noa ai, e le tūlanga o lana i tūmalo, te mala malama iai. E le mele o le whaunga ina, o mo meo vaila au ona, o le leanga i o le melea. Am whai o na taofi o tau, e le malo o le melea, tau tele. Ia awai nei, ia taofi ai, ia le vaila au ona, ma ngoto le ele. Ma ngai atua i samitasi le mea, wa whai nai ia vai o lo tātou whainuai. Ha whai nai fo i le sisio manga amu, ua pepe, e le ngate le mawhalawhala, ua iai, ai whapea fo i ma vaila awia. Ma nei o la whalonglongo. O na halua lolea, lena tala noa, i le telefo i o tau mawholo mau mai ai. A tula i loa le palemia. Tau e o saunanga le al palemia. Sauno sao ia il sui. E tau ona whaunga le vaile na o le tonu. E tō tele i la tau sala whai on whainu mai ai. O lo tau sa ili le vai tau mawha, manino, ma le saunga le mo. Ala alu fa mau i le sami. O le tali a le sui, ia tatou whelai. O le tasi lea whautuanga tau tele ua mai le tatou palmia. O te matua whatau ina tele. Pei foi la ona whai e vailoa. Lea e a fo tu ai e lesi tatou atina tele mo le tise malvai le la inu ai to tele fa sale anga ai a fa popo tu ia i malvai le siriatu on tele o le matua so son tele le mo tatou te tele tatou tangata i sala fai le mea mo le silfia el tatou mautele nei a o iai ia le sui fo i o le vaenga le lei. Sa ma whaiai o na taltala noa, ma whaua i loa le awala. O le awala piko sinil ngain kaunga ka. I whai ngā awala i nal. Toi umi. O na le anganga le al tatu whai ngā malo na taimi. E umaloa. O na whailole o te whawhenga i tonu a male mea o le ngata i le awala. Sa te le ala i a whai tionga le whai le minsta. I le nata i miwa umana whau le awala. A te iwa to e te ena e le whianga. O na whatau e la tau e manatu nisi o le a whaina i le vai. Nal mea le a whaina i fu le vai. O lela, au te matua whautuaina, ia le langolango le mta upulea, mai tau tele mta upulea na sauno iai le whiango i palmia, whaunga ai le vai lea,
na sauno iai ia palauri le sui mai e palauri lo fianga le fonftalai ole za o ta ua ia le tulanga lea na toe talia il malo o fatasi ia le toe tu itua o le sitia le te mao ai ngau Samoa na fatoa fatino ile asu mo mua ya anuali luafe sfulfa na faya ile lotu fa pitoa nei il molto le nei na faya le na fai lotu ai le fionga ile ake pikpo mo mori ai le fafitai le tua ona le mawalunga o le tulanga wo iai Samoa ma fatulanga ai wale toe avea sa tunu matila awa avea o sa tunu ua mawalunga lona te mawainga pe alfa upunga la ia le high income level country fa upunga la le sa au mai il teimi le na o le mafuanga lo talatu la usianga o le tatou leo lo o whawau talo sanga al tatou atunu amata mea ai le fono o e kale sio so fatasi tau tele le whawau talo sanga ia il tatou mtaisiri na ia soso ni mai le tatou atunu ma fa malu pea na aolofa ina ia ua ne i o mai se mala ia Samoa lau fionga le fonftalai au te fa malulu atu pea fai au te toe taua nisi o vaenga al vaenga lea o au mai tau tele le tulea ele au mai o nisio o tato mauto al malo mai tu sivi e tu tonu o le tato o te vai lupeina le saunoanga matango fia lo fionga le teitai o le tuangai salo foi o le maua pa i o le mauta e mai se whafonga tāpua i mai o le tātua tunu. Ia o lo tu atu lava le avanoa o la wafionga le taitai o le tuangai o lo ngai le malo. E i whionu tau whafonga mai ma mātau le tai au, se tasi foi tau le tai o le mauta. Ia o le anganga lava na o le whangawhitalai. Ia il manatu o tātou o le tātou taimi manava. Ia ai sila alofa mai foi lo fionga le taitai o le tuangai ona o tātou taimi ngā luenga i ngā lue le nei yaso. Ia maritau mwhai lava e wha pupo o tātou fontanga ia o wha au ngase fo le nei lua vai yaso. Ia le manatu. Ia le a wha uma le lau saunoanga mātango fie le si 5 minuti. Pe a tātou toi taliu ma le tātou malo longa le tai au. O te whasi silatu ua whatatia ese tau manga le fono au whai tu la fono o lana malo longa masani o le tai au. Hello. Fia lava toi whaatalo whātu le nei fo ia solua le whaopopongo ni tala fau mai Samoa e nei seo meo lo te tupulu tātua tano se mai ele whaafonga. O le ua whaeloa mai se pepo whaamtalanga le mtanga luenga o leo le whaawawa i peo na whaio whasota inga whaavao malo ma le malo Vietnam e talo sanga i nai se whainga i tala whiangai e mawhai iun toi whaafo i mei alu e to lua o Samoa o lo tāo fia i lalo le waava inga leo lea tunu e tuli ai o la whaasalanga i Sāmoan nei. E lea pepo whaamtalanga wa whaelo mai ai o le ale mawhai o na tuina mai ne isi whaamtalanga le tamai le mata upule nei. Sa ia vanga na ua mai asu e su engolo whaatino pēr mtanga renga leo.
Ai ua wha mao nia le iai o mōrianga le tanga wengo leo leo e wha asanga iai la ua ia. E te tau wai o na tutu la i lumo le wha amasinonga i Samoa nei. Pei tai o le vaenga le malolo wha ua pea le tūlanga i fisoa soni e mawhai ai o na tali le mana onga. Ua pasia nei le kabineta i le kampania le Blue Wave. La tau te whaatino i nei le ngā ruenga le whaapipi ina lea ma whaola le interneti whale a onga. Ma ua tui natu i le malo le iwa se lau walu se fulu walu wafe, fitu se lau tolu se fulu fitu tā la iwa se fulu sene, o le tau leo le ngā ruenga la tau te whaatino i nei. Ma o se whaai unga le kabineta le vaiasu teruai, ma o lo whaatu atusi atuai i le tusi mai le kabineta i le matanga ruenga wa onga. On ole se leni le nei o lo tu ese ina mai a la tau tupe whaasao ma tupe tāna whengai mai i la tau matanga ruenga. Ai ua polo ina e le ofiso le pule whaatonu le kampania le Blue Wave. E na ia tongtongi atu i le se leni e lata i le ono se la wafe tā la, o le tupe tu uolo ai tāna fuai i le pule whaatonu. Mai o le whaai unga le kabinete le na whontanga sa whai e se whainga whaanatinati, o loo aia ia i lano o whainga whaavae. Wa whaavanoa mai e au se tā lia avanoa whainga ruenga mō tangata sa moe se lau lima se fulu, e anga vaai ta walatu le sei mo le visa whainga ruenga i le nei tau sanga. O le porkalame le nei e au se tā lia wa whaingoa ina le PEV po le Pacific Engagement Visa. Le ua whaamatu wai avanoa e tolu wafe whainga ruenga tu mawai tangata mai de Pasifika, e ngā ruenga i te tonu au se tā lia. O le whai numero whai leo avanoa na tu mai e au se tā lia mo sa moa le tau sanga umawai, e se lau lima se fulu, mai na whaamani e na uma ia avanoa e o tātou tangata na tāno sanga. O tutu unga le PEV pe a whai e laki se tasi le sei, o na toi sila sila tutu o leo le malo au se tā lia ia ilantou nei, be ua au sia e lea tangata tutu unga tu sai ma avanoa leo tu ina mai. E mai se rewa le tūlanga le soifua malo loina ma vaenga o loo mo mia, whaato a whaamatu ua tulo iai ma le visa whainga wenga. O Papua New Guinea ua whaamatu atu e au se tā lia avanoa iafe, tōru se lau mo fiti, o na whaasolo ane le isia tunu e au fiei ma Samoa e le tai se lau lima se fulu. Mai o le masina fou, o le atatala i lofa i te to o mō tusi tālo sanga, mō tātou tangata Samoa. Wa whaalau i lofa ala wei tele ina nei le tō fio le fionga i a namulau ulu Sami Leota, e a vea o se suia Samoa i le komiti a wao le lakapia le lalulangi. O le avanore nei sa se e iai le teite fono tanuai le lakapi Samoa, le fionga tu le epa lupe soli ai Dr. Sailele Maria le ngoi. Le ele eleva nei o na wha ama vai. O le komiti ne le lakapi le lalulangi ngafa ma whaai unga whai. Le ngata li tu le atina ino le taanonga, a to ai mal wha awa wina pea a ngai atu le lumanai, e au fie ai tau wanga, wa aia le leo le auta a alo, ma le whaafoi na le leo le lakapi i le lololangi a toa. E le pepo whaamtananga me le lakapi Samoa, o le tofi e na o le tamari o le atunu i te tonu o le nei komiti whaafoi o le lakapi le lololangi. O lo atangia ai le amana ia pea le lakapi le lololangi o le awa le atunu, a toa i maltūlanga le lei o le pule ina le lei o le whaatontonu ina o le whaawai ina o le ta'alonga. Sa fua ia na reporti sa tu i nātu, na whaeloe na mulau ulu o le nei tofinga, o lo o ia tau a vea atoa le ngō le atunu, e le o se tiu tena o ia. Ai o le tue pito i sili o na tāua, wa iai nei le leo lo tātou o tenu, e te tonu o whaalanga mai o whainga tonu, o le whaafuengo le lakapili lo langi. Na whaeloe na mulau ulu, o ta iala sa fua iele maua pēr sa mō lea avanoa, e a fua mai ngā ruenga whita sa ngā rurua uma iele pūlenga, o alo ma whanau ta a alo lea tunu, le lango malosia le malo sa moa, o whaia onga, ai siri ai le lango lea tunu a toa ilo lātou sao, sa whesoa suanye lavai o mai le so, i tau mo whinga umana ta ma whanau, i le tele o ta alunga whaavao malo o tua nai, e o mai lava i lea so. O tala fawia, whamnuia tele lava lea tua le ne yaso lo tātou tino, whasoi fawia. Talo wha e nei vaenga o telefon o le si ufonga o le lau mua. Ua fola mai e le teitai o le leiba i a Chris Hipkins
E le aise swinga e whaia I le whaatulangana o loo iei nei le super pe a whai e tula I mai le Labour I le taita inga o le malo I le palota tele I a Novema. O lea saunoanga mai le taita o le tua ngai ua tuina mai I le taimi o le maufolofolanga ua whailo mai nei le partia le National e winga I ni swinga ua mana na o whai I le Kiwi Saver a toa ai ma le taimi e le tau o na malo loli taia ai tangata whai ngā ruenga. E pei o na sila fia o le fono o le partia le National I le whai unga le vai asa taluai lea sa whailo mai e le fuafuanga a lea parti tele moni ala tu swinga te tele fi whaia I le Kiwi Saver e au fi ai le wha malo sia lea mo tangata whai ngā ruenga uma a toa ai hoi ma le whaia leo se vai ngā tupe e awhe lima se lauta la mo pepe fau uma e whananau mai e a mata ai a lātou teo ngā tupe I le whaaputu ngā tupe le nei e le malo o le Kiwi Saver. E le o fiatala noa le li palemia ia tu I sinave maunu matotua Christopher Luxon e winga I le li whaife au Maori o Brian Tamaki le taitai o le tāpua inga o le Destiny Church. O le vai aso na te nei le sa whai eise whaasa le launga a Brian Tamaki I lunga o vesota inga te le wawave mai e tāwai e da tāu o na wha mama ma ave e sea mai New Zealand I a tangata o le itua inga o le Hindu ai wa pe ai 6 a to fo I matangata o le tāpua inga mo salame. O ia manatu o le li whaife au ia Brian Tamaki o whaitio ina malo si ele minista o lanu mga ngana SS ele malo ai wa pe ai ma le whaalapo tonga so whaatasi a tangata I Salama o New Zealand. Na whaalia mai ele li palemia ele songa fua nafi o ia e le whaalongo I ni mata upu po ni whautuanga mai a Brian Tamaki. Sa ia whaamawhaina o tangata o isi lanu mga ngana SS ia e auto wa mai I New Zealand. O ni tangata e ngā lulue mā losi. O nisi e ta ilua pe sili atu ngā luenga e whai ngā luenga ai ma e te lelo lātou sao I lāti na e o New Zealand. Sa ta ua fo I le palemia o tangata nei ua tu ua lātou nuu ma ainga e maisia lātou ngana na tutupu mai ai ona o le fia maua o se soifuanga ma se lumana I manuia. Ai o manatu whaalia nei o le teitai o le Destiny Church e fōringa mai na mafua ona o le fia I le whengainga sa o loto tau e whaatau inga I le vāo le malo New Zealand ma le malo o Intia. E pei o na sila fia o lea whengainga o lo lango ina le partia le Labour ia le partia le National whapea ai ma le whainga malo ina ia mawhai o na pasia e le palemene. Sa visilingi ai fo I le autustala Chris Hipkins le teitai o le Labour ma ia ta'wai o lo o sa o le leia le palemia I ona langona whaalia e tusai o le li whaife au ia Brian Tamaki ma le sao o tangata mai whafo I le ati na e lautele o New Zealand. O lea ua uma na toe whaasao mai le sasi o le partia o le Greens I le whaawasinga ina o le tau o lana polisi tau la fonga. Tusa ma le whaase lau miliona ta la na se ai le whaawasinga ina o le whainga whaavai a le Greens. Na mafua mai ina ua se o na tuu I le tau o le polisi ia se vai ngā tupe whaaopopo mo le mtanga luenga o la fonga. Ai o le se leni sa tau na tuu I le vaenga mo tupe whaalu ai le o tupe maua a le matanga luenga. I se talanoanga ma le porkalame o le Midday Report a le wales whaasa laua New Zealand ma le tasi o teitai o le Greens ia Chloe Swarbrick na ia ioe ai sa ia se ia lātou whainumela a o le ua uma o na toe wha sao. O le polisi le nei tau la fonga a le Greens o lo o whaanganga ma wha moe e tau wha atutu sa ai le fua o la fonga tu tongi mo ta ngata uma o le tunuu e awala lei le mautinoa o lo o sa o la fonga tu tongi e le au mau mea. O lo o au fia aise la fonga e rua ma le afa pasene e le tau o na tu tongi mo ni a seta e o le se furu miliona ta la le tau a whai ai tolus ful tolu pasene le fua o le la fonga mo mea alofa tupe e o atu I le tasi le miliona tala whapea ai ma se la fonga mo company e uma le tausanga
ua o i le tolu se fulu miliona tā la a lātou tupe maua. Whairo mai fo i le Greens o le lātou whainga whaavaile nei pe a whai e a fia i lātou i le pulenga o le isi whainga māloa New Zealand o le a whaatulanga i na ai se fua e tu saunoa ai le ai ni la fonga i te tongia a tangata e i lalo i fo le se fulu awe tā la a lātou tupe maua i le tau sanga. Ai o le a fast full 5% le fua mo la fonga tangata e siri atu i le se lau ono se fulu awe tā la a lātou tupe maua i le tau sanga. O lona winga o tangata uma e lalo i fo le se lau ono se fulu awe tā la i o lātou tu tongi a whai e maua se pau mai a lātou la fonga tu tongi. O le fua whaare tau o le pātia le Greens o le tau o le lātou whainga whaavaile nei e tusa ma le lua te si tolu piliona tā la i le tausanga lua o lua fitu lua malu ai o le asi i lua te si fitu piliona tā la i le tausanga i lua o tolu tasi. I nai tala mai fafo ua wha mai mai lona tofinga le li palmia o le malo tele o Peletania o Sir Keir Starmer ai e lei ato le leise lua tausanga o lana no fo inga. Sa tele ina le fia tangata i le nei le i talo na tula i mai o ia te tai le whainga malo le Labour i le tonu o Peletania tele. Ona o le fesui a i ni ana whaai unga whai ma le whaataunu uina o ni whainga whaavai sa fola. E lana saunoa ngalo ia e whaai ai lo na whaamawai mai le tofinga te tai o le pātia le Labour ta uai e Sir Keir Starmer. O whaai unga sa ia whaia o ia umia le tofi pālemia sa ia ave ia le wha mua mo se le leio le tunu ua toa. O le mafuanga le o manatu ai o le a wha se e tua ngaru o ia mai le tofinga te tai o le pātia le Labour. O le masina fau o Iulai le o le a amata ai o na wha ngā solo fuafuanga mo le whidiwhidia o se te fau o le Labour. Ai, o le atau aveina pe Sir Keir Starmer le tofi tai o le malo se ia o ina mautu le whidiwhidia stasi e tui tūlanga atu i Aotearoa i le masina o se tema. Sa whailo mai e le Palmia New Zealand tui sinawe maulu mutotua Christopher Luxon e whapea o le Palmia o Peletania ia Sir Keir Starmer o se tasi o tai sa o la ua ngalulue vāmala lata. Sa no po I whaafetai le Palestina o le Unio Malo Europa ia Ursula von der Leyen mai ia vi I ai le sao o Sir Keir Starmer I le whaamalo sia ma le whaale lei o le puipuinga o malo I Europa. O le leo Sir Keir Starmer onus fultorutu sanga o le soifua o ia o se lo ia whaauina mai o ia le pāle mia lona ono Peletania tele I le tonu o le se fulu tausanga ua mawai atu nei. I Australia, ua maua mai ai le leo se uto tele o le waila au whaasaina o le cocaine I se tasi o pitanuu I sifo o le ai tele o Sydney. O le auta mawae e lua tesi fitu tone o le cocaine ua fufuaina lona tau e o I le valu se lau se fulu ono miliona tala Australia. O le tusa lea ma le iwa se lau iwa ono miliona tā la New Zealand. O le nei ute tele o le cocaine na maua e leo o na nā I lalo o le fola o se fale ato ai ma te tono se container sa atanu mia ai tua o le fale I le pitanu e ngō Londonderry I le asfora I le taluai. Whaari e leo se awha I ngā pito I tele lea o le cocaine o maua I te tonu o Ausitalia. Mai o tāo fia I nei nere I talavau se to lua, au tau mawhai e so solo ese, ina ua tau mua atu I ai leo. Ua umau na o ane la ua I luma le whaamisinonga I New South Wales, ma ua whaatulanga ai, e toi o atu I le whaamisinonga I le masina o Aukuso. E te tau I a New Zealand o na whaafau na por kalame ma fuafuanga mo se whaama I tele, e sa uniuni ai, mo le ono o mai o le vailusi o le whaamai o le bird flu, le ua la vea ai Australia I le teimi nei. O le whautuanga lea mai stasi o fo mai whaapitoa o ngase pipisi, ina o whaamao nia mai, le maua lea I Australia I sifo o se manu lele, ua afia I le vailusi e ta ua o le H5N1,
le sa I longa o na mamate ai le whaitau 4 miliona o la fumoa mamanulele I le tausanga I lua afe lua se fultasi. Whaelo mai ele minsta le pui ngā wha mai e New Zealand, Andrew Hogarth, ua lava ma le lei tāpenanga le mitanga luenga le soifua māloloi na I le teimi nei, whape ai maisi ofisa o le mālo, ma whaalapo tonga, ma pūlenga whaaitu mālo, mō se whaafita auli o no tūlai mai, ona o le wailusi lea ua o ia ane I Australia. Peta ai sa whaelo mai e le lifo mai whaapitoa o ngā se BBC o Michael Baker, o lona popolenga tele o loo iai, ona o lea ua te ena e le o talia le malo New Zealand, ia suinga lata mai nei o tula fono mai le whaalapo tonga le soifua maloloina le laurolangi le WHO. Ta ofi le lifo mai le nei, e le tau na toi sui le whaai unga le malo, ai langolango I fuafuanga le WHO, ma ia wha le leia tāpenanga, mō le ono tula I mai o seisi wha ma I BBC I le lumanai. Peita ilana wha ilo mai e le ministaia Andrew Hogarth, o le vailusi o le age 5 le e mafuai le bird flu, e le ititi ia le tūlanga ia awhiai, ia le tangata soifua, ma e le lamati ai foi pe a whaina ai ia mea tau mawha. Lipo te mai le maliu o se ali ina manua ti ngā ina ua la mea se skuta e alu I le wila na ti e ai I le o ngā de tonu le ai o Christchurch I le vaveao le sā. Whaalia le leo e whapea sa au inatu le neita ngā te le whale mai mo tongo fitinga ai na muli ane umai lo nola I le whale mai te leo kalai stete. E tari tonu leo e le iai I e seisi ta vale na awhiai le whana velave I le mga ala sota iai le Antigua Street, ma le Burke Street, mai olofa awo pe iai suenga a leo. Ua whaino mai ele le kapi Sāmoa, le filifili ai o la nātou teite I whono le tō whānā mulau ulu papali I le ota Sami Leota, e whai masui o Sāmoa I le tono le pūlenga o le kapi e le laurangi, le World Rugby Council. Ta uais whaasa launga, whala wai tele mai le kapi Sāmoa, o le neito whinga, ua atangi ai le tūlanga mana ia ma le whaatua ina e le kapi e le laurangi, o le tūlanga maia inga wha le whaavae, o le o iai le kapi Sāmoa. O le pūlenga po o le council, o le kapi nei e le laurangi, e whaia whaai unga I mata upu umai a whiai le whaafuaina o le tālonga le kapi, e le ngata I mea tau pūlenga, ai whapea ai tau wanga ma taimiusanga SS e maise o le lelei ma le manuia o tamata alo por kalame whaalea o onga ma le ati na e lau tele o le tālonga I tu SS o le larolangi. Whaelo mai e le litai te whono ia na uno ulu pari I le ota Sami Leota o le neito whinga e le o se tawhinga o stangata I totasi ai o le tawhinga e mautino ai le wha wau pea ona iai o se leo o Samoa I le tonu o le whono e whai ai whaai unga tāua e a awhi ai le kapi wha le vāo mālo. Tāua ai e nā mula ulu lo nā nganga fia e ave ai o ia o masui o Samoa ma ona tangata I le tonu o whai ngā tonu a le pulenga o le kapi e le larolangi e le ngata mo se le lei ma se manuia mo alo ma tama whanau tā alo le tunu ai whapea ai fo I maisi a tunu o le Pasifika. O le neita mali ua tele tūsanga o awhia I mea tauru kapi le tonu o Samoa, mai o stasi fo I tele tūsanga o ngalue mo le malo o Samoa, a o le ise ane e avea o mapule sidi o le company insua, e ingo o le Federal Pacific Insurance, mo le lua se fulu ono tūsanga. Na mua I ulfale o ia I le parlemene I se palota le titi le tūsanga nuafe se fulvalu, mai o le teiminei, o lo o tula I mai I nā mula ulu, o ia o le whaipule o lona I tū mālo whaasa le anga numere tolu, I le tonu o le paia inga lona se fulu valu o le parlemene o Samoa. O le filifili ai o le li o Addis Abeba, e avea makapiteni o le olopeleki, ua to alua I ai alo o matama whanau o Samoa, ua la ausia le tūlanga I le tala whaasolopito o le aulakapi a New Zealand. E pei ona sila fia o whaalongo tāna umanga lea na mua a o lea ua soa atu iai Addis Abeba o la ua uma o ni tāma whanau o le lau mua I Wellington.
e pei ona sila iai le TV o le asonga fua lea na whaailoa mo iai le whaia onga ulu ia Dave Rennie ia le au ua whiliwhiria le olopeleki mo ana taalonga tolu i le masina fau. Sa whaailoa mo iai ma le ua whiliwhiria le tofi kapiteni o le au i le neidusanga mai ana whaali ai le leo ari sa vea i se talanoanga ma le au whaasana lau o le neidufinga o se whaaia au pito i maurunga lea mea tau taalonga New Zealand. Mai sa ia tau tino ai o le ai tau mwhai malosi e ngā lurue whaatasi mai lātou uma lo o fia i le au ua whiliwhiria nei ai whaapea ai maisi na mua atu ina ia wha wawai pēr ma wha malosi ia le tūlanga le lei o le olopeleki a New Zealand. O isi alo Sāmoa ma le Pasifika lo o fia ai le au o le olopeleki pe i ona wha ai lo mai o a safo au mua o Patrick Tuipulotu o Wallace Stiti, Anton Leonard Brown, o George Bauer, Basilio Tosi, Tupou Va'ai, Xavier Numia, o Fehi Wheneanga North o McQueen Tupaia. O le aso whao iulai le ta'alonga mua le All Blacks i le neidu sanga, le o le ata aloai ma le aua whalani i kalais tete. O le asto nais fultasio iulai le ta'alonga lua, le o le awhitau iai ma le aua Italia, ma o le ta'alonga e whaia mai i le malai o le Henry Stadium i Wellington. O na whai wai le ta'alonga ma Aialani e whaia i le Eden Park i le astona i se fulma le valu o Iulai. Ai o le masina o Novema le o le amaranga ai le o le peleki Europa, mai o le latu ta'alonga o muamua, e ta'aloai ma le aua Sikotilani i le malai Murrayfield i le aso valu lea o Novema. E to fitu le au si ua mea mo mafa New Zealand ua whiliwhilia mo ta'alonga a malo le tau pulenga e whaia i Glasgow i Sikotilani a mata i le masina fau o Iulai. O lo au fiai le leitonga o David Leety le ua whaalua o na tau vai le Olimpeka i le panga mafa mai sa pine aulo i ta'alonga le tau pulenga le ana whaia le Gold Coast i Australia le luafe se furuvalu ai pine siliva i Birmingham i le luafe lua se furulua. I le tupauta mai tai o Olivia Selemaia mai le pitanu o Papatoe le o le atau vai mo le teimi mua i se ta'alonga a malo o le tau pulenga. O le nei te mai tai na pine siliva i le suanga siampini mo le vaenga laiti po le Junior World Championships i le tausanga na te nei, ai tūlanga walu i le aupanga i e hono iwa kilo i le tauanga le sa whaia i Norway i a o ke topa. O isi o le aua New Zealand au fi ailta mai tai o li tia anangi levu, le ana tūlanga iwa i sua ngā fusi le laulangi le tamai nei, ai e whaatu ina ai se matatia mo tauanga malo le taupulenga, ma ta'alonga le Oceania. O Marco Molo, Georgia Theron, ma tui alofa patolo, ua maua o lātou awanoa i malangai i Skotilani, ona o le leiro lātou tau mawhaina iai, i ta'alonga le Oceania i sa whaia i le rua masina taruai i Samoa. Whailo mai e Simon Kent, le pelestene o le Societe si ua mea mafa New Zealand, o le aua New Zealand ua whiliwhiria nei, o sui ia mō le taimi nei, whaape ai, male lumana ai, o le nei fo i ta'alonga o le si ua mea mo mafa. E le ipu le laulangi le whaanga tamo le soka, ma ta ina le tau mawhaia le All White New Zealand le la ta'alonga ma le au ai kupito, i le ai o Vancouver i kanata i le asunga fua nafi, pe ona mai mua masi sila i ai le TV, ta le malolonga, ua tasi le skoa New Zealand ai le ai kupito, ma sa ilongo na malosi le la tu osa whai mo le pui i le ulua i awha o le ta'alonga. O lona se furu 5 minute, tālua na amata, le ana whaate i ai kupito ina ua oso mawalunga le li o Finn sermon, ma whaongalo na ulu e mawai i a lana si koa. O le torua i leo ni si koa ua mawai le nei li o sermon o le aule a New Zealand, tālua na ta'alo soka o ia whaale wā o malo. Ua tūlai mai lai teimi nei o ai kupito lea ua numela tasi le Group G lea o lo o tau wāi le All Whites New Zealand. O na e pau lea o le au ua maua sa lātou malo talua na amata le taamira sanga.
Ai o le all wise, o le ua tasi lana whaia ina tasi ma le tutusa i le taalonga mua. Ai to tasi le taalonga o lo toe. Le o le aftau iai ma le au le tenu o pele sauma po Belgium i le astona ai a sau nei. I taalonga hoki e le tupau ta mai ta i mo le ipu e whaingoina o le FIH, Women's Nations Cup, na malona awa initia i le lasu ngā fusi ma le awa New Zealand i auki lani ana pō. O ai o le taalonga i le malai hoki i North Harbour, e lua initia ai le ai New Zealand, le sa umia le ipu le nei o le Nations Cup. O le malo ai o initia i le final, ua toi mawai maro la tu wawanoa i le taimusanga Hockey Pro League mo le lua ono lua fitu. O le taalonga mo le pine a pomemea, na malo ai le awa le United States of America i le la taalonga ma le awa Chile e tolu i le lua. Fa ai unga le nao telefou. Lo uatunu Sāmoa wa la lele o inu o le vasa o te mita inu e se poso se mea o na Samoa ua beata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o i tupu langai o te ole Sili awane ia oa ona ono ulu aia sili no to tupulanga o Samoa o te ole ai nane sili au tupelo tiu te alu inu umama o poso se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna e o e tupu langai o te ole ina nei e fia wha Europa e nauna ia e maua le poto sili awane ia oa ona ono
sili, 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 awane ia oa ona olonu, aia sili, sili, no, no, to. Lo uatunu Sāmoa wa la lelei oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna mai o te ole sili, awane ia oa ona olonu, aia sili, sili, no, no, to. Tupulanga o Samoa, o te ole, ole ai, inane sili au tupeloti ute. Te alu inu mama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whailea ma o sei tau fi mauna wanganu ia whainea maula ei o e tupulangai o te ole inanei e fia wha Europa e naunauia e maua le poto sili, sili, sili awane ia oa ona olonu aia sili, sili, no, no, to. No uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole inanei e fia wha Europa e naunauia e maua le poto sili, sili, sili awane ia oa ona olonu aia sili, sili, no, no, to. Lo uatunu Samoa wa e la lelei
ta inu e se poso se mea o na o lo ingoa o le Samoa ua avea ta ua e o na le whanua po o tau si tia le ngota ua po o tau sono ia o i tupuna mai o te ole ina ne i e fia faa Europa e nau nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu a ia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina ne sili au tupelo tiu
te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga le fono au whai tula fono. O te tāpala o fionga le li palemia mo le lafo. Au fionga le fonga ftalai e le whaititi a pēr le nganga whaftai le tua. Tātou taunu mai fo i le nei maenga o le tātou fontanga. O lo maua pēr le tātou mautanga le soifua lau le leima, soifua matanga o fie. Mai tau fo i o leo tātou i lungo le whai o ingo nisi o sau nonga whai. Aluenga fontanga a mese fo i sau nonga whana wai tele. Mo le tuai le ngang whaftai tele lau fiongo no le tau tenga ma le tau singa le nei aso. Whaftai le tua me ai whaletino tau si le soifua le tātou pāle mene. Whaftai atu le whai lau tusi o le fono. Ma le tātou ofisa mo le tāpenanga. Ai wau tu lai e whatu atu le lafo. Ina ia whatu mawina pēr a tātou teimi sa tātou ia na nafi. Anawal tātou fono nei i le tūlai tasi. Ma lolo le tūlai tasi a tātou tuatau au fia le tūlai lua se iau lia le tūlai balu. I le fia fiana nei. A so solo i le po atau lumanga lao i ei fila flofo inga. Ai amata alo i ai loa. Le tali e le malo. Whaasoro ai tau lumanga o le anga i el tātou fontanga. O le lafo lea lau fionga il fon fitalai ma le whaalalo. Whalua le fionga minstau talonga malanga o le fia whapea foi le fionga le minstau whatoanga mwhai ngā whaiva ma le minstau whamsnonga. Siri po la whamaunia le lafo o eu finngalo eisa unoma le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Ia o le awha au tātou ngā luenga tusam le lafo. E whatati ese taurumanga le fono au whai tula fono lo sau no le fionga te tai o le tuangai. Ia o le avanone tu atu lau fionga mo le whao o wino lau sau nuanga. Ia morisi 5 minuti. Malo lau fionga lau mo le atu le whawhitai te tai o le malo. E le tautenga fo e pe on tapena iai le ofisa nei. Malolo wa maila utautalanga i ai sale longa ma ute molifa malo e le fofuanga le ute oto ale a mata e anisio o fale o le malo mal me ale tau ne iai iai uma sale longa ia fale uma al malo pe foi o pia ole ai tele ni sale longa la option al fond talai na amata mai on fanga yo il to sanga fif sala vol tolo e lunga le fautuanga malosia ale palmia ole matai fo io fa sale anga o sale longa o le lua manuai eti. O lon finangalo e faule wafu tele a wale mwhai on fausia e le malo ko lea sa talo sanga ina ona whaistang tā. Ana sili mele a te au sa usosani o la whautuanga i le atinano le tāu tele e le ngata mo savai ai mo polu fo i mo Sāmoa atoa. E le lea na fausia mo mole ai. Ia ona fai waile i le fausia le wafu. Ai a fai faso solo. Matatu i tatu tupe. Ona fa penale ona fai. Tau tele ia e alo manua eti le atinae le nei ma o se atinae. O te manatu o se atinae le nei tau tele mo Sāmoa atoa. O le ala ua whanga solo le tala noanga. O tu mele o le lua fe valu se lau fitsulu eka. Lua fe valu se lau fitsulu eka le tonu lea. Whawalawe le soata. Na o la au tele tuai. A la e o ia sale longa iuta ele vau matua e a fo e whaiela tu whatuanga. O le tulanga lale na le sa fatino il nga luenga. Whaiawa wa. Ia o la faule o le awala fata amilo i tu tonu e ngoto aile le luafe valu se lau fitu sulu eka. Tala noa le
Fatano pea ele minsta ngal o le o fanua le venga ya tuala Catholic o le minsta ele vai teimi ia le tau fai o le taui e a maratua fanua Samoa ma paula le taui o mo meo mela tupuai o le fatuanga o le taui lan tanu ia e tolu te simba le 2 miliona 2 miliona lu se la wafi ai ina o tu malolto filau ia longo mailo o le mfai ona a watea le 2 miliona sa tongia wa wai ina ia fa faingo fiai le ioenga sale longa a wone na maliu to filau ma tu felo ilo ai fe mailo le minsta o le mfai se mea o mana o sale longa tongia tu le top se lau miliona la la le mato felo yai mo tau tino lo ya sale longa o le tau o le lua fe val se lau fit sulo eka na o le tolu miliona lua se lau wafe pe o le masaniai fuanga ele te tele fa pe nei ave el malo ona a failo e to te malana o se le ni lona winga e ono le fa wa wina le atina tele le nei o ina na matu sai ni mai lo sau ai oa ya isi fai le molianga la le na tu la mai ai ya te ina ua te tala ta vale afi ai o tu pa mai e sakala fai ya la wala le la sa to ai le fa file mu fa per fo I ma fai au ana o what to see le to ne what to see le pale mia na o tu ia tonu na malianga ia na matu faia tu fo ia tonu ina ia se fa monga e tu la mai ni fe se inga lumalai a wale ai fo I man fa monga al malo le lai tonu tu si pale mia le fa mtalanga toa lua fe valselo fit sulu eka ona o manatu lolea marka peneta e si ona fa file multa ona to e fai ale fontanga al palmele ma o mail tu la fono e tono il moto le nei ma passi il moto le nei le to e fa foi ai ta final face la lua fe face la fit sulu eka lento va foi e a sale longa a tau final false lau eka wa lava le na e fai ai le tatou ai le alalo fanga solo le ai mo le se fa lave tu le mai le alalo na o tu si ai ma fa mo mau tu si il pale mia na al false lau eka le lai e a fo a mo il malo ai to fa fo uma e a le lua fe face la futulua e le fioanga le ala o te falonga tu e la se singa la fionga le stemi o le tala no e el mtau puale a o malo fa mama ma ia to mai fo ia te mulmuli o lo faile ia o le fa vai ai mana o la to pe mo fai o le fa liu ia le mele ave ma la to fanua o mia sa loto le vainga leo toi fo yatu o le tali ele mfai le nan fai le tu la fono le o fanua mai il malo mo tina le malo a to fa foi le fionga e to foi a fanua fa le nganu o le tulanga la o manatu e so swali mta upune le fionga le pale mia e nisi foi finaunga e tula mai I lumana na le fasela wa ekaia o ta ofie fai le ai ma o se tulanga tau tele le moleanga ia tu lumana no fai wa le la ufionga o la talanga ele molia tu il fa malo il vala au tu tuila ta te vala wina I tau sanga umba ia la matau le vala ungal nei ia o tele ia na tato uso fo I no mai fa malu le tato
le tātou tuto tas. Ia, au te whawhitai fo i whalalo le na mai tūra e ata. Au te lelo i nai vai aso whatu amuli atu i ata. Sa e fo i le mātou manatu. E mātou teo e asi ma ave el mātou whawhitai. Ona Sāmoa fo i te vila mātou potuai. Ia ai peita. Ia lai whawhonfonga mai. Ia na tau mai e le latou li ofisa e matuale maua sa vanoa ona le tūlanga fo i wa. Tele le latou fia i nei e pe on tātou masania i le avele o le afo i le valau. Pa wale nei ana o sina tualalo e le whaia. I nisi whalolonga whapenei. Ia, amana ia pēr ia whaipole. E lea whaino fui pēr ale amana ia mato. Ia e tawala amana ia fui whaipule nai tu. E lea ngale na o ia i launga lasu. Mai sa launga muli o tātou Malta, le Malta e whalwhani. E tau nā watu ai le avo e le whateta inga e le atu no. E ala o na pē tātou te le whalwhani. O tātou whinonga e whai o tātou mau. E le te tau on mātou nofnofo. E te tau fwoi na watu mātou whautuanga. E le tūlanga whanga solo ai le tātou malo. O ani whale tonu. Ia, mangoto le tātou wā. A le tātou ngoto mai. Nei lo le whiau ki o isi. Ai sao isi. Ia, lau fionga le whongtalai moli atu whamalo, to e moli atu whamalo. Lau fionga i lo tua wanoa. Ia malo on sai. Ia, manuia tele a le whangasolonga le tātou fontanga. So i fua mai manuia. Ia, whamalo whawhitai saunoa lau fionga te itai o le tuangai. Ia manatu arno fua ia ua whaitasi le tai au mai whalungu tuang yangi. Tu sai o le. Ia, e eise, ia o finangalo ai palau li lua e tu sa o le. O le o mai al saunoa ngar te itai o le tuangai. Ia, lau fionga whawhitai ono talo atu pe mau sea manoa no le sa fea leu sunga fono le nitu malo le saunoa nga matango fia le fionga te itai o le tuangai. Ia ise manatu e. Ia pe amo se avanoa lau fionga le fonga fitalai pa mo. Ia o lo ia nei te o ise me e te fia fa sa o saunoa al saunoa i o me toa tu mawalunga e whaftai le tu malo. Ia se toa tu pere avanoa. Whaftai lau fionga le fonga le fonu. Ia onai. Nala leo le talo atu i lau fionga e tu sa imtu la fonu tu mau. Sa le ise manatu e whalave lave le saunoa nga matango fia le fionga te itai o le tuangai. Tumu le ava ma le whaloalo. Na tu lava se isa au sil sa noanga ia onai pengi tau le foi na fairly sunga fono le nei tu malo ai misi o fa fonga ta po i mai o le nu umali tu malo i tu langa na nga ia i sa noanga mali fa ftai e monim fa ma oni tu langa ile o ken o le woto fa mai tia ia tu a o le nu tamari ma faila unga sala tu fa mai tel tu la fono nei le vaila ono le nei le tu o le pue matapu e mali o le tāua o le suavai. Ona o ane lea i le tūlanga pe o sa fono wha pi i aere sa unoanga matango fia le taitai o le tuangai e tuso le tua lalo le taitai o le malo. Ia pe o ina le tau avatu o isila ngona. A o le i o tu iai e wha fetai le wha tō whara inga le tātou malo ona o lea sa whaiati na eile. Mātou nu ina ua tau la langa le mta upu lea. Ia nisi fo i o tamari ima faila unga sa avea matofi o le tu malo pa ia inga fo i taruai talenga ia tia fa muina li unga e meisio te inga le fionga ta i le tuangai ma le lai tu ol mauta sa ma fai ona fa tino atina e matou waso vai fa la lanu ma fa malu watu fa fonga mai al matou so matou nu ma le tu malo ia ona wale wo fai tau ese tutuila ma ape i fatia wo sola ma fu ai ona ia i tu langa pe ona fe sa noanga ai mo le sila fia ele na o fionga le fonga fitalai ma tātou maota. O le mta upul nei le sua vai tono le nuu tofi male. O le nuu male tu malo. E fai asi ma ale ale. Ai fa fitai o leo wasa unoa manino ia taitai o le tunu e meisio le taitai o le tuangai. Ia ta oto mailo to fa tu tuang.
Pia ona mātou tu ala lo atu I te whatia wa sola. Ia e maua manatu. Ia ona o le wheiloa. O upu fo ia le atu nuu o le taima lona taanga o le lou malona fuata o le taimi mani me tupu ai. Au te manatua ia le tu atu le vai maunga. Sa ia le afi o ngai to ina tu o le nuu. Na ile si tu la fale na. Lua tau sanga o te amale nuu. O le tofia ala o le mea tau ave tu la fale. E anga I ave tupe le tu o le nuu. Ave le tau maftanga. Ave le tupe. Ave le tau maftanga. Fa amboe moe lo le fono le la so. La e tu la fale le fono nuu. Na no fono fale tu la fale mapuno ina wo o la namta upo fai. We fa persa no angale. Male tu. Peta lainga le tu o le tatu nuu. Ia o le mta upo le tu la fale le o leva o na te amale tatu nuu. Ia tatou mafau pea I le tua. Fa pe nasi tua lalo le. O le faipule o palauri lua. Na o se fofonga o le tu malo ma le nu. A o le tua lalo. Tatou mafau pea I le tua. A wana o le tua na te whaia mea tatou te ofoa. Lai whafonga mai se o tu malo. Ia tatou la lafo I le tua le tatalo malo. Lewa mawatu. Pionga te tai le tua ngai malanga ngai tu mut whaaloa. Lewa mawatu le ano liwa tu solo finangalo. Ne me ane tua tu fole avanoa. Ia walua ia usau nuanga tu solo tala le tupe. Ia o le homework na o le tamau le tu malo. A fai we whaafonga mai lau a matan se e atu malo e tu sai o whaamonianga wha natura. Ia o leo te talo atu. Ia e tu mau lo whaatua tua I lo tu malo. Ia avea o e mwhai te toa nga I le malo I a wafa manuianga nei. Ai whaftai. Ia manatu laval no fo I whautuanga fo I. Fionga te tai o le I tuangai. Ia whaamalo sa unoa pe ano whai atu. Ia wafa e tasi tai au na I whaleu mau tuangiangi. Whautuanga fo I mo le malo na ia uane I ngoto le waa maleuta. Malo ti mai malo la pitai. Sa unoanga lava I pou ma a pele ai le whai ngā malo o tu nei le foi. Whaftai to whaela o fionga le teitai o le tuangai. Mnatu lea, ia o se avanori nei o le alafo atu le teitai fono, ia o le komite o tupe maua ma tupe tongi, o le sui muli vole o le saunoanga, tu sai o le tatu utara le tupe. Na alafo atu le o fionga le teitai fono o le komite. O le aso le nei ua whai e leli, tātou te oli ma fia I ai. Turona pa ia ma le malu suis fono uma, o le fono au fai tula fono Sāmoa. E fiolo o fionga le fono fitalai, ai fa pelo o fionga I le sui fono fitalai. Fiolo o fionga le pa le mia, ta mal tato atunu. Le o fionga sui pa le mia, le malu le ainga kapeneta, ma min stala ngolango. A fiolo fionga le taitai o le tua ngai, se tasi o tai o le parmene. Le sui taitai, ai whapelo fionga I le sao whapito, ma le mamalu o sui usu fono uma o le parmene. A fiolo fionga le whailau tusi, o le ofisa o le fono au whaitula fono, ma lau au whainga luenga. Ai whapea ia ofisa sile o pulenga o mtanga luenga, ma whaala poptonga malo. Malo tau tua, malo ngā lue. Malo tau watai. E le whaingofia au tau ngā luenga o lo whatino. A wale manuia o le tātou atunu. Tulona lo fionga leo malo le malo Sāmoa, malo masiofo. Tulona o tau fionga sui o le fono sui tofia, ma o tau masiofo. Tulona le pa ia ma le mamalu o le whamasinonga. Le fiolo fionga I le whamasinusili. A fiolo fionga I le persteno whamasinonga o whanuam swafa. Ai whapea a lii matamaitai whamasino. O mamalu sa wo o tapua inga Sāmoa. A wale whala na fola. O tama ma o lato wa inga. A inga ma o lato tama. Le falan tau lafo, o pulem tu mua, I tu au ma la taua, a inga I le tai, ma le vao fonti. E le ngalo foi le pa ia maurunga, I le lai tu o le vasa, I le taftolu o le whainga malo tutuila ma manua. A wā le whaalele ngā fulu, I le pa ia o le whaleanga fulu, ma le manua tele.
o Sāmoa mamala nā. Tā rorola i o tō sām whainga e le toi au talaina, a wā o sām whainga mai le vavau, e o i le wha vavau. Nuno atu e whaatini o tau sala. Lau e whionga le whonga fitalai, o te whio o atu i si matou tū mālo sa lenga mua. O te whatalofa maofalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou i tū mālo sa lenga mua. A mata mai lava i tā papa mata ilili se ia pā ia le malai o le mā. A wale fio tui maunga pō, malainga sa tui maunga pō. A fio alo lilo mai yava, ala le tai whare whao sa soa, na sau mai. A fio le sa o tō mata, o le tau fia mali e tō tau papa, ma le tō whā o li. Ala le tai sa leu tō poe, na lima matua e whare o polo e whā o tō whinga. A fifio tō tōru o li, ala le tai no whai tua inga i a sa leu tō poe. A fio a fualo, ma le tō whā o walo, ala le tai whetalainga e a whai manu o le whafonga o leo soa li, ma le ala taua. A fifio fua lau ma le inga li, ma lau fionga fupulai. A fio tira fono mwhavaonga ma uso li. Ala la tai whitalainga e atu i sa lenga, a li tai o ilo tu, pule o ilo tu, ma le pitu whanua. O te whatalofa atu fo i ma le anganga whaaloalo, i le paia o lau whaingaluinga tutofi e le atua, ma au tofa le tua. O loo whaafale le malu, a wale tau asuino o le vai o leola, i whatawhai taulanga e fia, i to tonu o le tato i tu malo. O tau pa ia malu, o le ale o iese leo o tau au auna. A wā o pa ia malu mai lamtanga, se ia o i le ngātaanga. Nuno atu ia whaatiti o manaia. Whaftai, wā tau talom tapua inga, o lo manuia ailu su ngā whono, ali tato i tu malo. Whaftai tele i lau pure tō, o mawhaie o na awai fontanga Sāmoa, i le malae whautu ngā tangi tia whau nei, e momoli e tautou wha, a wā upu whai o malo, ma te talo whai whaatasi, mo whamanuianga mai le atua, mo tātou tangata. Lau a whionga i whunga whatalai, e tautala ma le whaaloalo, e vea i au, e whai masui o le tātou komiti o tupe mauam tupe tongi, o te tautala ai i ilo ilonga, ma sa i lilinga, sa whaatino e li rua vai aso o mawai, e tu sai ma le tula whonu tu mau se lau fitu lua, i matafa i oi tau ave a le komiti. E momoli atu whaftai tele i ro whionga le sui pāle mia, o le minsta tupe, ma lo au waa. Mo se tala whatau tupe le lei fuafua, mo le nei tau sanga whare tupe, e whatau nuu ina inga luenga mo mia, a wale ati a ina o si o tātou atu nuu, a fio anga, ma o tātou tangata. O le nā ua o tau taulimaina li poti, o sai li linga le komiti, pepa le palemene lua o fitu numera whāsfulua, i le tūlafono whaofi, tau whaofi, o le whatauino tupe lua o fitu, ma le pepa palemene lua o fitu numera lua, o le tala whatau tupe mauam tupe tongi el malo, mo le tausanga whare tupe e whai uina i le aso toris furu o iuni lua fitu. Nā matalia i loilonga le komiti, i le aso lusu fitu o me lua ono, e tusa ma le whātununga na tuina mai e le fono ao whaitura fono. Nā wai mai o fisa sili ma pūlenga o mtanga luenga mwhala tonga tu maoti al malo, e tusa ai o aiainga o le whangasolonga o iloilonga a le komiti. Nā wai fo isui o mtanga luenga o tupe, komisio le au whainga luenga o ngā luenga le malo, ma le ofisa o le pule ma le su e tusi sili, e fisosoani le komiti, e tusa ai ma aiainga o tula fonu tu mau se lau 5 Lau a whionga le whonga whatalai, sa 5 taita ia le iloilonga, ma wha mafa i le sini au tū,
o loo whaakupuina i le ainga, po o le a, i, ngā, a. Au tasi i le ngā whatau limaina o ati nae. Accelerating inclusive growth and access. O loa tangia i le sini au tū, le nau ta inga o le malo, ia mausali ma mautūri ta mawa inga o ainga uma o le atunu. E ala i ana ati nae ngā whatau limaina, e mawhai ei o na tali atu a i mana onga, a e whapea ma sose lamtianga, e ono ali ia e mai i te tonu o le sifulua masina o le tausanga whaatupe lua ono, lua o fitu. Ua whaatulanga ina i te tonu o tala whaatau tupe, ati nae ese mwhamaite ale malo. Ua ave i ere whaamua, whapea mawai ngā tupe, o le a whamtu watu mtanga luenga whaapala potonga tumaoti, mō ngā luenga whaatino. O le lipoti o le whala potonga o wha putu ngā tupe o lalangi po o le International Monetary Fund, IMF, mo le masina o perila luono, o loo wha mauina ai, le ono si tia o le tamawa inga o lalangi i le tolu tesi ma tasi pasene i le tausanga luono, ma le tolu tesi ma le lua pasene i le tausanga lua fitu. Wa tu iti tia tamawa inga i tausanga luono, ai o lo tu mau pele va inga tau blai, mo le tausanga lua fitu. Pe a whatu satu li poti na wha mauina i le masina o Januari luono. O nei suinga, e mafua mai i wheese a inga whaavao malo, e au whiaia whianga o le taua i se sae tonu o le Middle East. Ma ua tau whia i lea ngai luma o le tamawa inga, ma si tia i foi le tau o le soifuanga. O le tamawa inga o Sāmoa, o loo whatauina e whatupula ia i le tolu pasene, i le tausanga whaletupe lua ono, lua fitu, mai le lua tesi malvalu pasene, i le tausanga whaletupe lua lima, lua ono. Ma o loo fua ngā i whatinonga o ati ngae mga lumuenga whaamua. O le taiala mo lumunai manui o Samoa, po le pathway for the development of Samoa, ma le tausanga whaletupe lua ono, lua fitu, i le tausanga whaletupe lua oto tasi. Ma o le whaavai fo i lea, o le tala tupe, mo le tausanga whaletupe lua ono, lua fitu. E pei ona folosia ma whalauloa e la fionga i le minsta po le sui palemia. E lima ni tai alau tu o lo whaamua i le nei tala o tupe whaatau. Ma o le naunau ta inga o le malo, ina ia mawhai o na ausia nei tai alau tu, ma ia sanga whaabalosia i le tamawa inga, ma le manuia o le atunu lau tele. O lea ua whaatati atu ai tai alau tu, e lima ta ina inga luenga tiae e whapea. Ta yala au tu mua, ati na enga o soifuanga lau tele. Ta yala au tu lona lua, wha lau tele ina o te mawa inga man ngawhatau lima ina. Ta yala au tu lona tolu, wha atua ina o pulenga lei, wha maluina o tu la fono, ma le saunga le mu. Ta yala au tu lona wha, sio manga malupuipuia mai afianga o le tau, ma le taiala o tūranga lima, le leifa tūranga ngā luenga tele, ma ngawhatau lima ina tina tele a le mālo. Lau a fionga le fonga fitalai, o le au te lenga o le tala o tupe, o lo wha mauina ai le whasilinga o tupe alu, na i lo o tupe maua, ma e tusa lea ma le tolu tesi ma le tasi pasene, o i tamawa inga. Na wha mauina, o loo muri ta ia e le lei tala o tupe, ia whainga wha avae mo le pule ina le lei o tupe, e ala lea i le taumawhai ina ia iai te tonu o le tolu tesi ma le 5% le whaasilinga o tupe whaalu, na i lo tupe maua o le tamawa inga.
O le nei fuafuanga, o le mawhai ei ona ngawhatau lima ina ati na e whaawau. Una ia le whatupula ia o te mawa inga. Ma whatu mauina le mautū o fuafuanga tau tupe. O le au whai o tupe maua whatau ina. E tusa le maritasi piliona, lua se lau valsu wha miliona, fit se lau sifuru afe, iwa se lau tosu lima tāla, ma e lua su wha tesi marifitu pasene o si iti ai. Pe a whatustusa i tau sa whaltupe, lua o lua lima, lua o lua ono. E a fia i tupe maua masani, ordinary revenue, ma tupe wha mea lofa mai fafo, external grants. O lea whai o tupe wha alu fuafuaina, e tusa lea ma le tasi piliona, lua se lau valsu wha miliona, ono se lau fasu tasi afe, tolu se lau iwa su tāla, ma e se furu ono pasene o si iti ai. Pe a whatustusa i tau sa whaltupe, lua o lua lima, lua o lua ono. E au fia i tupe alu whaltu la fono, statutory expenditure, tupe alu polo kalame, program expenditure, ma tupe alu le fuafuaina, unforeseen expenditure. Ato e se ai ma tupe wha alu moati nae, i lau whai e lua se lau 5 miliona, iwa se lau tosu valu afe, valu se lau iwa su fitala, e au fia i tupe alu i ati nae, whatupe inai wha alu ngā tupe, loan finance project payments, ma tupe alu i ati nae, whatupe inai i tupe wha mea lofa, grant finance project payments, o lea whai ato tupe wha alu fuafuaina, e tasi piliona, 5 se lau miliona, 5 se lau valsfuru afe, 2 se lau valusu valu tāla, ma e 2.9% o si iti ai, pe a whatustusa i tau sa whatupe, 2 o 5, 2 o 1. Ma o lea e maua e whaasilinga o tupe whaalu, nai lo tupe maua, o le budget deficit i lea whai, e 2 se lau 5 miliona, valu se lau ono sulu iwa afe, tolu se lau 5 sufata ala, o le tolu tesi mai tasi pasene o le tamawa inga. O loo fuafuaina e whaatupeina le budget deficit, mai whauna ngā tupe mā mō ngā ruenga tau ati nae, short-term financing. Ma tupe fisosoani tu sao mo le talo tupe, general budget support. A o fesuia inga o tino i tupe malo, movement in cash balances, e whaatupeina mai tupe teo whaasao, cash reserves, al tato malo. Laua fionga i whongwhtalai, e pei ona wholosia e la fionga i minstau tupe, e ono ni vaenga te tele, ua whawsenga ina i whainga whaavae, ma taiala o tala whaatau o tua tupe. Ma o ia vaenga te tele a fiai, mua, tali atu i a fianga o le tau o swau. Lua, whaamalosia o nuu malalafanga ma le puipuinga lau tele. Tolu, whaamua le awaunanga lei tau soifua maloloina, awa onga ma whaanga waaina o tangata mo le lumanai. Whaamalosia pūlenga le lei, whaamasinoa tonu, ma le whaamaoni o vaenga tau i awaunanga le malo. 5, lango ina o le whaatupula ia o le vaenga ma oti tau pisnisi, ma le whaalau teleina o ati na e o tamawa inga, ma le ono, whaamalosia ma whaalau loa leanga nuu, ta alonga, ma whaasino manga. O vaenga o ati na e o lo ave i eile whaamafa, e pei o le se lau miliona tāla, ua whaatawina e fisosoani ai, i ngā ruenga whaatino a le whaalapotonga o marosianga tau le tise, ma le pūlenga o le swāvai, mo le tali atu i a fianga o le tau o le swāu. O loo au fia ai ma le vaenga tupe whaaleo leo, a wani tūlanga o ngaonga e tūlai mai. Whaatasi ai, ma le tai 5 miliona tāla mo le whaalapotonga ma le pūlenga. Ina ia mauti noa le sopolia o le tise ma le swāvai, inu itua. E lo iai se fuafuanga e si itia le tau o nei awananga. Ina ia ngawhatia e la tunu le tau o
o le soifuanga si tia. Ina ia mauti noa le whaamalosia o nuu malalafanga, ma le puipuinga lau tele. O si tia vai ngā tupe mo le polketi o ati na o tu malo, i le se lau ma le 2 miliona tāla. O le wha moe moe, ina ia au sia le se 10 miliona tāla i tu malo taitasi, mo ati na e ngā whatau limaina, ma le si itia o le tamawa inga, i le mae ai o tausanga i 5. O si itia le se 10 miliona tāla le vai ngā tupe, mo whaalapu tonga tu maoti, o roof sosoani i le atina ino le atunu. E ala i tu inatu pokala me tawa o onga, so i fua maloloina, atina ino tupulanga talavou, tinam tamaitai, mai la tou e iai a fianga tu mau o le soifua. E 2 miliona tāla, ua fuafueina mo le amatalia o le pokala me sosoani, mo whana witi, fatua whana nau, mai. Se ia ulia le tolu tausanga, e 2 se lau tāla mo le pepefou, whatasi ei ma le se lau tāla o le whaamanuianga, wha le masina. E whaamaluina i le masina o iulai lua ono, a e fatua whamatu watu whaamanuianga, ia Januari lua fitu. E 15 miliona tāla, ua fuafuaina mo vaila au mo whala au. Whatasi ma tongeina o ai tāla futua a le mtanga luenga o soifua maloloina. O loo whaawau pere sosoani le malo e se 2 miliona tāla mo le awina atu ngase i atu nui fafo e peo fiti, New Zealand, ma Intia. E se 4 miliona tāla ua whaanganga le malo mo le sosoani i le tolu se lau 2 a onga, e au fia aia o ngā mata, a o ngā tūlanga lua, polisi ma o ngā maulunga. E tai se lau wafe tāla, sosoani le malo, mo le a o ngā fia malama, ma le lota mwhai, ina ia mauti noa avano tutusa, ma le amana ia o tangata uma. E se 3 miliona tāla ua fuafua mo polo kalame whaasko sipi ale malo, ma le tasi ma le 5 miliona tāla mo whaalapu tonga o loo o foinatu au onanga mo au onga whaawau. O nei fuafuanga e mo le whaamua o le malo i au onanga le tausoi fua malo loina au onga ma le whaanga whaino tangata mo le lumanai. O le whaavaeina foi, o le a whaavaeina ai foi, le matanga ruenga whai ngā whaiva puna o ngā taifale, Ministry of Fisheries and Marine Resources, pulenga o atina e tu malo, District Development Authority, ma le matanga ruenga o atina enga o ainga maanga whasotai, Ministry of Family and Social Affairs. O nei suinga, o le a whaamalosia pulenga lei, whaamasinunga tonu, ma le whaamaoni o vaenga tau i aonanga a le malo. I le langolangoina o le whaatupula ia o le vaenga maoti tau pisinisi, ma le whaalau teleina o atina o le tamawa inga. Ua wha nganga i le malo vaenga tupe mo le uuna ia o atina i tau pisinisi tono Sāmoa. E 5 miliona tāla ua fuafua mo le atina o pisinisi e tauala atu i le whaalapu tonga pisinisi la iti. A 5 miliona tāla mo le whalatupe o atina o Samoa, mo nono ngā tupe māmā ai ainga, mo pisinisi la iti mwhiololo. Ma le 5 miliona tāla mo le au whai pisinisi o lo awina atu o lo i fafo, ma o lo tauala atu foi i le whalatupe o atina o Samoa. Ua fuafua e tali malo Samoa i fontanga whaitulangi ma whavao malo. I totonu o le tausanga whalatupe lua fitu. Ma ua fuafuaina e le malo le vaenga tupe e 10 miliona sfulvaluafe se lau tāla mo tāpenanga a wai e whaamoemoe tā ua. O le 5 tausanga tuto tasi o Samoa, ua fuafuaina iai le vaenga tupe e 2.5 miliona tāla. E lua se lau wafe tāla
o le afa mtu atu mo le tapenanga o te wila i le masina o se tema lua o lua ono. O loo fatu mauina le vaenga tupe o atina o taalonga, e lango ina ai asosi o taalonga is ese, taalonga fai tau lia i tutonu o nuu mafioanga, taalonga fa vau malo, ma taalonga o loo tali malo ai Sāmoa. Wo ngatasi nei fuafuanga uma le malo, ma le faa malo sia ma faa laulo ina, wanga nuu taalonga ma faa sinomanga. Lawa fionga le fongafitalai, o lo fata o totu foi, i ngā luenga whaatino mtanga luenga whalapatonga tuma o tia le malo, ia fesuia i ngā whaata atia, moments or variances, ua fuafuaina, e whalea atili ai tu ina atu au nanga lau tele, ma wha amalo si ai le vaia le leo tupe al tātou atunu, e pei o tutongi mo tangata whai ngā luenga fau, ma si tanga o tutongi o tangata whai ngā luenga. Whamanuianga i le mae ai o kon karate, end of contract benefits. Alauni mo tute mawalunga, higher duty allowances. Ma whamanuianga mo awaunanga umi, long service benefits. O fesuia inga i tau ngā luenga whaatino, o lo atangia mai ai si tanga o tau le tise maswau, in siua ma le tue whalei o tāwale, vehicle insurance and maintenance. Si tio pasesi o valele e affairs, ma launi mo apitanga, transit allowances, maisi. O ngā luenga o awamnanga whaatula fono, ma vaenga tupe e whaaluai, wa avesea mai i le tele o mtanga luenga, ma ua tuu whaatasia i lalo o le ofisa o le loia sili. Lewa fionga i whongaftalai, o whautuanga o loi tono lipoti, e whautua i nai le whono au, i e whaumaunia tupe alu whatauina, ma tupe maua whatauina, o mtanga luenga ma whalapatonga tu maoti, ale tātou mālo. E iei fo i whautuanga whaupopo, mo le matanga luenga whatoanga, o fisa lo ia sili, tanga luenga mo whalapatonga le mālo, matanga luenga fo o whai ngā whaivampuna o ngā taifale, le investea o Sāmoa, whalapatonga whawai tau whatunga o Sāmoa, whalapatonga marosi anga tau ele tise, ma le pūlenga o suawai, ina ia whaalelei a tili e lato ngā luenga whaatino, ma awaunanga lau tele i la tunu. Lau a whionga le whongaftalai, e i nai whina ngalo na la ngā enisio sui whai pule, sa au fia i sa ililinga le pomiti o tupe maua, ma tupe tongi. I mata upu, i si tanga o suau, sa la ngā e sui whai pule mai anoa maarua. O le vaenga tupe se lau miliona, tala, ua wha nganga mo le tali atu i a whianga o le tau o suau. O le nei vaenga tupe o le afsosoani i le tatou EPC, ma le tatou swa. Ina ia mauti noa le mauapea o nei au au nanga tāua. O le vaenga tupe o lo i lalo o tatou matanga luenga o tupe. O le vaenga, mua, vaenga tupe wha leo mo tūranga o ngaonga tūlai mai. 2 miliona, tolu se lau fasu tolu afe, 5 se lau vasu tasi tala, ma le fasu 5 sene. Lua, vaenga tupe wha leo mo le EPC, e tutongi ele tiso i le PPS. E 10 miliona, tolu se lau tosu fitu afe, fitu lau tosu viva tala, 2 sene. Tolu, tupe mo lai sene, i lo fisa o le pulfatonu. E 3 miliona, tolu se lau suvalu afe, ono se lau fitu viva tala, tolu su 5 sene. Fa tupe fa leo mo le tiso, mo le isi ono masina, e ono 10 miliona tala. Ma le 5, sosoani i pulenga sua vai, e tasi miliona tala. Il mata upu tau sosoani i interneti mo a onga la tenu. School connectivity i lalo matanga luenga o a onga manga nu. O le vaenga tupe valse lau valsfulu afe, sa fatino ina ile nei polo kalame, ua fa se atu
mo le ngaluenga whaatino sifuru tolu, ale mta ngaluenga wa onga manganu. E faule ne ngaluenga whaatino, mo au nang whaatikono losi, ma whaasala launga, o le vaenga tonu lea, o le angafa, ma le Nepal Kalame, o le school connectivity. I mata upu whaatau vaenga tupe mo au nanga, manofoa masini, o loo whaonga ina e le whaatonga whaavai o tau whatunga na la ngā e sui whaipule mai whale alupo. O le vaenga tupe 4 biliona, luasfulu ono afe, ono se lau 5 tāla, sai lalo ngā luenga e vea i masui al malo, ua si tia nei i le 4 miliona, wha se lau ono su tasi afe, ono se lau 5 tāla, i tau sanga wha tupe lua o fitu. Ono si tanga o tau vai la au ma o lo mai fafo. O le nei vai ngā tupe, ua vai ina i ngā luenga whaatino lua, tolu, ma le wha o le whaalapo sponga. O le awa whaapopo foi le tasi masini wha mama toto, ma le tasi no fōfou. I le mata upu, i le mana o mia ni K9 whaapopo, mo le mta ngā luenga o tute, na la ngā sui whaipule mai whale atu tōru. Ua si tia le vai ngā tupe o lo i lalo ngā luenga e a vea i masui al malo mo au nanga a wale malupuipuia o tātou tua oi wha al malo mai le se lau wafe i le lua se lau wafe mo le au maia o taifau K9 e wha popo i le lua taifau o lo i ai nei mo tau sang wha tupe luo fitu. O le simta upu vai ngā tupe a onga o le fia māmalama ma le loto tau whai. O ia vai ngā tupe sai tonu o le OGG, ai wawe ese mai ina ia manino, ma mai o io vai ngā tupe a ngā waa ai a onga nei. E tai se lau wafe tā la a le a onga, i tau sanga wha tupe luo olu fitu, o lo ilalo fo ile, tanga luenga wa onga. Au fionga, fionga. Ia, malia penoa le te fono lo tu lai mai le wha wila vea whale atu tolu. Mātau ina whaalo alo. Ia o le ala atali mai le fionga le te fono. O mi te o tupi mta usala ngā tino i minsta. Ia le whaftai leo fionga le te fono. Leo o man mato whaitau ia au li poti. O paro whaatolu whaitau. Ia pei o vaenga i o tali mai ai le fionga le te fono. Si sa o e fionga ni minsta. Amul mori lau fionga pe a whai tūlanga lea. Ni te uto e la ngā ho i teimi mulmuriani. Mi whara lava. Ia, ma alofa tai le fina ngalo whale atu tolu. Ia, o tūlanga na o le tau pa ia tūlono fua ai tūla i mai loa ia whale atu tolu tūlanga ni. Ia, o le afinoa lau fionga le te fono. Ia, a mai lea au te telefo lele ni te o tatu se ese ma tatu tūla whanga tū mau. Ma le whala lava. Ia whaftai lo fionga fōwhtalai, whaftai fo i lo fionga suis fono mai whalato, whamalua tu lo fionga fōwhtalai, ona sa awili i le pati komiti, vai ngā tupe ia, nen whape whaso atu, ai whamalulu atu, tātati atu i a fionga i minsta. Lau fionga i fōwhtalai, o whautuanga... Lau fionga i fōwhtalai, tau poe fia malam na mai. Ia, whamaruru atu le te fono lo tu la mai le sui o lo tu whanga. Sāmoan. Lau fionga whaftai le a fionga le te fono komiti o tupe. I le la sanga le o tu elan fol sanga. O tupe whaanganga mo a onga. Pela le wātangia mai o le tātou vaenga tupe le whaso atu mo a onga i tua. O lea foi o to e whatūranga. Ina ia malama i whainga whaavai. O le whaso atu i tua. O lea lau fōlinga mai. O le atūranga ese ia a unga whapitoa ia a po a unga tūma oti. Lea foi e kolisi e pe o whaima whataitainga o kolisi o Sāmoa. A vela pea tātou kolisi i savai. Ia pelelea ia avelema
ma le kolisi o Samoa e whaim whaatatainga o le fisili. Wa le ua manino mai, o a onga ia i tua i nuu mafioanga, mai tu malu, o le la awala tu le whaasoa i whanu whawai. Ai le o manino, pe o le ale awala e whaasoa tua i tupe tātou kolisi ia. Ai le pe wata o manino mai wa onga tu mauti. Le la tu sa o a ia onga ia. Ia la tau pulenga. O le ale la vea i lalo oni whanu whawai. Pe o i tūla ia e au lo Samoa ia le fionga le teitei whanu. Pe e mana ia e atangia mai ai. Le whaasoa le ua iei, ma le whenga whawai o ta otoa ia le tātou tupe mua o ngā le tunu. Pe o le pesiri le fia mana mana mai lau e fionga. Ya, olo tu e mai le teitai o malo, salo le la whamamlama le fionga le parmio. Tūlanga o le mtau pule le tātou o chichi. Ina ia manino, malama le lei, le mafua angof tūna inga nei. Mo le whaafaingo fiaina o le awala fau. E la whatulanga i le tuinatu i whafo le tātou o chichi. Se teimi ina sauno manino le le minista i mafuanga lau te tele. Ma mafuanga na leina sui ma whawhita auri na mata i tu i aile whainga malo. Na lei on sui. Al mele siri tonu i aile fionga sa whapito. Ioe. A onga tu matila ne o kolisi te tele ne le malo. O lo tu i te tonu le taulanga. Mo mole na lona lua. E lau te tele i la tau o lo a onga i. E lea a fia i se tu malo stasi. O tu malo uma o Samoa. O leo mai la tau whanau i. O le awala pito e sili lana mai tauina e kapeneta. Sili aina vave na whamatu le tupe. E sort out te ia onga te tele. O le ave sao i le tupe. E whai e la tau pulenga management. O tu langa ia. Mōre lumanai. Ina ia awane ia tangi ai le tau mia langa i le tasi. Se tu malo e a fia i la onga lea. E na mafuai lana whaile tonu lea. Ave e fetu una i la taupo o whemea nga i ele whainga fau lea. A iei nisi whawhita au le tūlai mai. Ion tau whai fau le fau. E na mafuai ona iea o nga te tele i ale malo o lo tūlai mai te tonu. Talwhata i opia a vele, Sāmoa College, primary, apia primary. Ma o nga umale i te whaleata. A o nga i te tonu. O leo whanga umamai iai. Alo mo whanau o le tunu e tiutira iai. O le anga ina lava ia mo swinga o tau mwhaita tō malo e whai. E fō ia whawhita auli. O le na mai tau wina na lai o na wha tere ngese ma wha tuai. A ia inga o le wha matu ina atu o le tātou tupele i whafu. Ala tātou matai tupea. A ria i maini swinga le lei mea leu whai whataunu. Whauau. Ai a ngai mai fo ini swinga i le tala whenga. Ion tātou toi fitu na i fo i lea mo le raru lumo le. O le tātou OTT program. O sosani atu le. Fionga te whono. Ia, malo whaftai, misalo leo a whafonga le fionga le sui o le tufanga, ia i le tūlanga o leo whamanino le teitai o le malo. Tu atu lewa noe whawau saunoanga leo fionga le teitai whono. Whaftai leo fionga i pāle mia le whamalama ino le nemi tau tāua. Leo fionga whonftalai, ia, e tātou te nof talo pea. Ia manuia Samoa i ngā luenga la whaatino i lana vaenga tupe whaatausanga lua o fitu. Ma ia whaatupula ia whamanuianga i tu mauai o lo tātou whaatuatua. E peo na whai mai ei Paulo le tusi o Filipi ma tau poe whawhai upo sifuru iwa. A o lo watua na te whaatuatua ina i ate o tau mea uma e matitivai o tau. E tusa maletele o lona vi inga ia Kiriso Yesu. And with all God's abundant wealth through Christ Jesus, He will supply all our needs. I le swafa manu malo o Yesu Kiriso. Ona mulia i leo sfamtalanga le komiti. E avea ia o e whai masui. E wha leo ina le nganga o le whaftai leo fionga le minstau tupe. O le sui pāle mia. Ma lawa fionga le li pāle mia. A wanga luenga tai ala whatontonu. I le tala o le tupe. Lua o lua ono.
tua o fitu. E momoli atu fo ile ngang whaftai i whaululunga mtanga luenga ma whaalapo tonga tu mauti uma o le malo sa mawhai o na awai mai e tusa ma le wala watu o le komiti mo i loilonga o le tala whaatau au tua tupe. E tali tonu e tele tua noa i le whea ngai ai ma le tautua ino le malo ma le kapeneta. Ai sa whaavanoa lava o tau taimi tāua mo tuina mai o le sosoani. E whaamtala inai o fuafuanga ma whaamaumaunga ma alo whaaftai. E le whaangalo ina foila o unanga o lawa fionga o le whailau tusi ma le ofisa o le fono. Whaaftai mo le tautuaina o whontanga le komiti i le nei lua vaiaso au whaanga solo ana i loilonga. E momoli atu fo i le whaaftai te lava ma le whaamalo ia o tau sui fitfilia o le tātou komiti i le langolanga sua ma le whaavanoina o tau taimi tāua e whaatino ai le nenga luenga tāua e tusai ma lo tātou balawina whaasui fono o le komiti. Lau fionga le fono talai o te talsanga atu si o avanoa o te fia whaaleo ai le whaaftai ia manai mana onga o si o mātou tu mālo. E mua lava no si le vi inga whaaftai le atua, ma e vea ilo leo e whai mafonga tau moli o le tu mālo. E whaaftai e tua ilo fionga le ripa le mia ma lau komiti i le amana ia o sa lenga mua i le whamana tuina o le ono su whatau sanga o le tuto tasi o le tātou atunu. Whaaftai te le lava. Lau a fionga le ripa le mia tai tonu o ti ngau te linga i nimta au pua walanga lue ma swa vai. Ai tau sanga atu ma lava tele, e fia wha leo atu pea, ni mana onga. E te iwa wha pea le matou tu malo, e leo whai se ngā lue ngā lato whai pule. O walanga lue fo ia, e ono wha manui ai ma le talo sanga, i tau sanga ua mawai, i le mau tele o paia inga, na talo sanga ai e usu ngā fono, asi o mātou tu mālo, le whaleia o a mātou a wala ngā lue. Ona e oa le tu mālo, i so se ati na e whatoanga, ai me se talo, ta mu, whala au tau mawhamata, whala au whaisua, whapea whae le anga tau, me inu tau mawhokoko, ava, niu, mo e ngā lo vai mori maisi. Ma whapea fo i malatina ina, o manu pālangi, ma mo Sāmoa. Ai whaftai atu fo i lo fionga le tamau tatu atunu. O nā ua moli atu le tausanga, mo le whalei o le awala i le matoa o tūlanga lua i sa mata iuta. I le tūlanga tau te swavai, o le naunau ta inga lava, i o atu le whamanuianga i nai o matoa inga i whanua iuta, ma le mato pito nuu o si uvao. E le i o atu i ai le whamanuianga o swavai, a wale ngā sese ino tau mawhitanga, ai whapea mtūlanga tau i whaleina lava o le soifua maloloina mama, hygiene and sanitation. Lau fionga i minsta tanga ta whao mai moa mai whafo, malana manuia, ma tau te tau sanga pea e langolangoina e laua fionga. A wana ta anga tu ta whanga i whaia ai, fo ngā tuli, masi uvao. Ona o vai ngā tupe o sosoani, mai le malo New Zealand. Fatasi ai mal toe fa lei o awala e o atu ai lalo o nei ta fanga. E ai fose tasi o mata anga o matou tu malo i fanga fau o lau loai i Sāmoa nei matou nui fafo e ta ua o le lovers leap. Ma e ta sanga atu i laua fionga e ma fai ono toe ati ai le lei ina ia saunga le mu mo mata anga i le sosoani lalo poka lamen malo o New Zealand. Ia o nai tausanga whaopopo ai anoa. E whapia tuai la mātou tausanga. E peo na talo tuai lo usua whaipule mai sa lenga lua. Ma le mā au ngani atu i le mā tua fine tausala la le lei. O le fionga le sui pāle mia. A wale whale leia o kato whale mai i whai lalo. Ai whapea se whale fui mui sa lenga lua. Ma tausanga atu ai.
ma se ofisa po se pou al mtalanga luenga leo leo, e leo sa lenga lua, au sa lenga mua mua. Leo fionga il fonf talai, ai o te le inofo i lalo, e tau sanga atu i se avanoa, e fie fai e sautala, e se tasi o poutu toa, o le mato i tu malo. E tō whai a whai manu to i se ato nio, o whai langi fo launga, o no le wala upa ia o le atua. O le tō whai a whai manu, sa vea putisili o le mato ofisa, o le fono whaavai, talu o na whaavaina. Ia, wha meisele anganga o le atua, i lau sunga le tausi, ia vai le lingi masoe, whai manu, e nofo a alo, ma le ainga whaavau. Ia lofa le atua puli tele, i le tausinga o tau soifua. Lau fionga le fonftalai, a veile nei taipu. E momoli e toi le whaftai tele lau fionga, i le whafoina o le tato fontanga. Ia whamanuia tele le atua i lau fionga, a walo wala wina. Ia whamanuia atu le atua i lau fionga i le palimia, sui palimia, le mamalu al kapeneta, a min sta lango, whapea lau fionga i le sui fonftalai. Ia whamanui atu fo i le atua i lau fionga taitai o le tua ngai, sui taitai, lau fionga i sao whapito, ma sui o fono uma o le palimene. E le ngalo, lau fionga i whai lau tusi, pa lau whai ngaluenga, o le ofisa o le whai lau tusi o le fono awa whai tu la fono. Whapea whaulurunga o mtanga luenga whalapatonga o tatou malo, ia whamanui atu le atua ia o tau. Whamanuia te le atu fo i le atua, isi o matou tu malo o lo tapua i mai. Whaftai te le lava, mo lo avanua, soifua mai e manuia. Ua whamalo atu lau fionga le teitei fono, mo le komiti, mo le lipoti le komiti o tupi maua ma tupi tutongi. Whamalo ngā lulue, le whalongolongo ti ngā, ono se ngā luenga e tele lo na whawhita uli ma lui tau, whamalo lo nsai. Ia ve fole nei avanoa e whamaisi atuai le nfoa tu salvala aupa ia le atua leo maua, ia o le sa avea mapule o le fono whawai le tu malo, ia sa lua ngā lulue so tau au. Whamaisi le atua, i le pa ia le tu malo manilangi e whasingo a wale tu malo, ia ono le toe sea o le sa ngalue puno wai, le fono whawai le tu malo whaftai. Mata watu wa whasopolia uma sui mamalu o le tātou maota. Sa unuanga whaalaua i tele le tala whatau au tu le tupe lua wheluas fumuleono, lua wheluas fumulefitu. E le to e tau whailo le tele o mta upu na la ngai sa unuanga o le tātou maota. Tu sa le whasolonga masani, o le avano le nei mo le malo e tari fwai tau wai mta upu sa la ngai sui mamalu. O te mua i tāpala o fionga i le li pāle mia i so fina ngalo, mo le wha ngā solonga o le tari al malo. Patai atu i lau fionga i le whangawhita lai, o le avanoa fo'i ai le i avatua le tali alo ia le tātou malo. O le nei aso e wha leo ina le nganga whaaftai, pa upopo atu e tusai ma lau malelenga, lau fionga le fonga le fono. Wa leo tātou tonu nei le vai luanga o matangi. A wā upu ia fili ma pule tuu e whemeo i nae. Tonu wai le vai luanga o ngā luenga. O leisi la sanga ma leisi la sanga wale. Vaenga mo mua o le tātou pāle mene. O le longona lea o le malelenga. Le tofā ma le whautautanga, saunoanga, tuleinga, le maota. E pale ai e lufi ina o le tamau ainga o Sāmoa. Mai ele i vatua le tali alo ia le malo e ala i le tofā lea ua ta oto i le lumafale o le parlemene. E mamoli atu ava le anganga whaftai tele i le paia ma le mamalu maualunga o le tātou mota. O lea e tāpua i e le atunu o tātou whaivalo filima. Aisea. E le la ititi taimi whapenei. Pea tātou o mailo e sua le aula pauta, ma sua le aula patai le tamau ainga o Sāmoa, o le tamau ainga o ai, o le tamau ainga o si o tātou o tunu atoa.
Ai vavai lava ma le whaftai I le tua, ono lewa atoa tino le tamana mo I le ana. E ala le nei aso I tulenga, saunoanga, o la unga ai meise le tō whasa ili ma le tō whasa ali, tō whawhautua ma le tō whaote. Ia ma le tō whawho I e mawai au manu mai o malo mo si o tātua tanu. Whaalewai nai le ngang whawhtei tele, la ufionga le whong whtalai, ia masui mamalu umma o le tātua mota. Ono aso, ato a mata mai le aso lua o le vai aso le se I tau nuu mai re. Nei fo I aso lua, ua mai a le tolus furu wha mon tupu, tu leinga masau noanga le mota. E inisi o tātou sui, tātou le mafuta, mai se fo inisi o tātou le whatasi, ono to e tā pena inisi o whainga whitwhiringa le atunu. Ia, malau o fionga le whong whitalai. Ia, ona ele o mawhai o na wha leo ina lo suafa e mai se fo I le launga a wā le tapua inga le tui malo. Uyo lea, o lo sila fia le maota me uma, a wā le pale fia ngai. Mori atuai le nganga wha te tele. A moa malau tapua I mai le nei aso ia, o lea wa si I le whala wa lea wa atoa puna o saunoanga. So ula, tu leinga ma saunoanga le aso. O lea alo atu le tātou malo e tali. Saunoanga uma, o lea na momoli mai e lufi ai, pale ai, a pele ai, taulu manga o le tātou talo le tupere nei. E lava o tātou fontanga, le tātou kapeneta, ia tā pena lei, tanga e le, ta ia I fale saunoanga I tu malo, ta I tota si uma o le tātou atunu. E ala I manaonga, whautuanga, tu alalo tu ina mai, tātou avele yuta wale tātou tāpenanga. Tau lava leo lau, a popo inga muli, sui mamalu uma, whaaftai tu lenga masaunoanga o whatino. Pau alea, o le whainga te tau o na whai ma o se lasanga fawfo I leo tātou muli numanai. O le whao o uma mai o tālu sanga tustusia, I le tātou malo I le awala lo ia. E le ngata ina wha leo I le mauta, ka ia iai lava le wha maoninga o mana onga turi loa. Ina nei meane wha pea la unga lo le pane mene wa pa ia I, wa atoa I. O le awala mo le turi loa ma le wha tino ina mo le lumanai. Ia tau nuu pea tālu sanga tustusia, a nga I le ulo le mtanga aluenga ulo, iai mana onga, a kopi le ministae fea ngai ma le mtau. O ina, e mawhai ai le ministao na turi loa ulo mtanga aluenga langa o la tau e wha tinoa, le ngā luenga iana I mana onga ma mea umalava. A le fo e wha mau ai lalo, a wala lo ia follow up o mai tālu sanga ma mene. Ia leo o te talo atu tūlanga lo ia, ina ia whai na e whai mapine wha mau, e turi loa ai le wha tinonga, a whai e mawhai wha tino le nei talo le tupe wha whtai, ia e lima tausanga, e turi loa wha penal tātou ngalo, e o atu lava, ia u wha malia ina umua fina ngalo. Uyo lea, o leo taunu mai le tali le malo, o te walau wha lorongi aila o fionga le minista, o le tātou poloketi miliona, lufi, ia tamua mai a oe le tātou tali. E ana wha solo mai lava lea se io mai le minista o tupe. E ana avatua I leo lau au te lenga muli, tal tonu fo I le umi, a e vatu le avanoa tali manino, tali malama, I al whaafonga le mauta, a meise le tapo I mai a Sāmoa, manuia le tātou fontanga. Ia, tula I mai ala o whionga ni minsta o tinam ta mai tai, a whioanga maanga so tai, e tamua tu so tai ana malo, manuia le Sāmoa. Ia, whaftai lau whionga le tai, lau whionga le palmia mo le amano tu ina mai ala filufi. Ia, e tala ile, tali o le tātou malo le aso. Ua tau to I panga, ti o le tau tianga I ngai sala whai. Awa ua tau whai puea le matila ma leo wheloa, ili soi fua manuia o tōga whionga manu. O lupe na wha ia mai fui, a wā upu whai o le tātou malo. O pa ia mama manu, o le ale o ia se upo lufi. Sāmoa o umanu tofi, o pae uru whanua. O pa ia lava lea I tama mainga, a inga matama. Le usonga tu mua mapule, I tu au mala taua a inga le taima le vao fonti. Sāmoa o poto. Ai mua no o whatulou,
i le maotofono o Samoa. Le malaya le whautu ngā tani o Samoa i mulinu nei. E lufi ai le tamau ainga, ma whai ai upo o se tatu atunu. O te whatulau atu foi, e le tapua inga lau au fionga, e tamau le atunu, lau au fionga le au malo malo masiofu. Whapea fo e la fionga le suifono, suitofia, ma o tau whatua. Whatulau fo e la fionga le whamasino sili, ma le ofisa o whamasinonga. O te whatulau fo e lau au fionga, e le fonga whetalai, e a le fio o lau au fionga le suifonga whetalai, ma le mamalu o le ofisa. Whatulau atu fo e lau au fionga, e le taitai o le malo, lau au fionga le palmia. Lau au fionga le sui palmia, le paia o minister kapeleta, ma le mamalu o minister langolango. Whatulau atu fo e lau au fionga, e taitai o le tuangai, whapea le sui taitai o le tuangai, ma le mamalu le naitu, le vaenga whaupwhai. O te whatulau atu fo e lau au fionga, e sa whapito, ma sui mamalu tuto tasi o le maota, le whawai loro fo i le tapua inga ofisa silo mtanga luenga, le malo, a mai se Samoa o poto mwhafonga mai le nei tu lao le asu. Ia, tapua inga o si o uto malo ano a matasi, e mana tua pea lo o tau nofo talo mai me tapua i mai. Mo le nei usu ngā fono i le lua vai asu. Mai lava ina i nu o fale vao, fale wha, lalo maunga, fale apuna, manunu, malufi. Ia, o le ale o se tala i tau paia ma tau malo na e tausi, le a fo i te tausi whapet pele iai. Lau a fionga le fonga whetalai, o le maota, ma le maota manu. E mua, ona o tu ina atu is whamtalanga tu sai mga luenga, e fito i tonu ma mtanga luenga o tinama ta mai tai, o nuu maanga fisotai. O le wheau au tu e whia mori atu. O ainga e nofo whealfani mwhausi ai ia nuu manuia. O nuu e whetausi ai, maalo lofa ona tangata, e whausi ai le a fio anga manalos. Ma a fio anga e mautu ma le leo na whaavae, e whausi ai se Samoa manuia. Mausali, ma ngafa tauli maina lona tamau ainga. O ngā ruenga o mtanga ruenga, e taula i tonu i tangata o Samoa. O le whamauti noa ina lea, e mau ai e whanau lea matanga sili o leo langa. E langarongo ina ai a inga, e whamarosi ai tupulanga talavou, sanga le mumo tamaitai. E langarongo ina mao fia ai tangata e ei a fianga tu mau o le soifua, ma ia whataua ina tangata matutua. Mao le au tūtonu leo le ngaluenga le mtanga luenga, o le lango sua i tangata Samoa i vaenga o leo langa ma le soifuanga. Mo le silfia o tō a fionga malu, o nisi neo la sanga tā ua na usia i tau sanga faltupe, o le afa mai anei, luafe lua lima, luafe lua ono. I le sfulu lima, masina o tuanai, sa wha uawa i lava e le malona wha malosia ati nai, o anga fsota i o Samoa, e ala inisio po kalame, e au fi ai, tasi, le whala uiloa ina, o tai ala o le atunu, mo le ati ina e ina o whanau laiti. Ina ia maua e tamaiti uma, le amatanga le leo soifuanga. Lea ua whapeo na ati ina e ai, le por kalame, o le tau wapin benefit. Mo le manuia o whanau laiti, mo la tau ainga. Lau fionga le fonga vetalai, ma le mamalo le maota, e amana ia le malo le tā ua o le tausanga mua o le olanga ma le soifuanga ma lo loina. Awa onga ma le manuia o le tangata i le tausanga ua mawai. Ua whaua uina foi le whatino ina o le Early Childhood Development Framework. Ma ua au ina nei le silia ma le se lau sui o nuu ma sui tamaitai e avea ma parasocial workers mo le langolongo ina o whanau ma ainga vai o rato tama ainga. E ala mai lea i le ngaruenga, whai paanga ma le UNICEF. O le avea o le whamua moe whanau laiti, o se tasi leo ati ina e sili o na tāua, mo le lumana i o Samoa. Ma e tū maupea, le whamua moe o le malo puipuinga o le whanau, o le manatu au tū lava lea o le malo.
te tau i tamaiti uma, ona, saunga le mu, pui, malangulanguinga. Lua, whalau ilo ina, o le whatino ina, o ta iala pola pui. Mo le puipuinga, ma le tau fia o sauanga i titonu a inga, ma sauanga whaasanga i tina, tamaita i mwhanau. Le aua mae o na o ina aile siria ma le 5 se lau tangata, e a onga mo whaalia i suinga le lei e pei o le whaititia o le tua ia o e ua fia, whaititia o le taiala o sauanga, whaatele ina le mamalama i sosoani mo e ua fia, ma whaatele ina le iloa au wala e whaasino atu, ai mo sosoani. O le polo pui, ele na o se po kalame mo se taiminei. Ai o se vaenga mamao le mauti noa i le sanga le mu a inga le lumana. Tolu, o tupulanga talavou, o lo avea pea ma autu o le lumana i o Samoa. Ma o lea whaatuina, ai le komiti o le whautua o tupulanga talavou o Samoa. E au ai o lātou whatinonga, o whai unga au ao lātou sau, mo le manuia o le atunu. O lo whaua uina foi le po kalame whalau iloa, o le Say No campaign, leo wasilia ma le afe tupulanga, sa au ai mo le sili atu o le luas furu afe, tangata sa whapea ona whasoa mai manatu, o whato whala inga i lunga rupena ta whailanga, i le mta upu. O le vainga le malo, o le tupulanga talvou, e le na o se vainga o le atunu, e na ona ave i ai o sosoani, ai o la ato o ni taitai, pa anga mai e sosoani i le lumana i o Samoa. Fa, o lo tu mau foi, le tautinonga le malo, e au fia tangata i le atina e o Samoa. Ma e au fia ai, matangata i ai a fianga tu mau o le soifua. O fa maunia i fufuanga o ngaruenga whatinu, a le atunu matangata i ai a fianga tu mau o le soifua. E a vea foi le nei avanoa, o te fia e toe whailoa tuai ma wha mauina, i le mauta nei. Le au si ai o le tūlanga i longa, le tala faso lo pito, e tu sa ima le langolongo ina, ma le manuia o le malo, le whiwhiringa ai leo le tamaitai Samoa, le awhionga ia matawha, whaatino masunu tumapu. I le komiti o le malo au whaatasi, e ai ati tau o tangata e ai a whianga tu mau o le soifua. O le ulu ai taimi ua ave aise Samoa ma se tasi o sui o le ne komiti, ma whai loa ta ua foi, o le tautinonga Samoa i le au fia ai o tangata i ai a fianga tu mau le soifua, i so se vaenga, a mai se ai teita inga ma whatinonga o whai unga whai o le atunu. 5, o nisi neo suinga o se eleni so soani o uma o no whatinoina. O le sitia leo benefiti o tangata i ai a fianga tu mau le soifua, mai se lautala i le tolu se lautala. Si tia il pensione o tangata matua mai le lua se lautala i le tolu se lautala. Si tia tongi o pule nuu masuita mai tae o nuu mai le tolu se lautala i le fa se lautala. Si tia le se leni fisosoani mo le fausi eina o maota malawa mo a inga vai o latu tamau ainga. A latu i le whainga paanga ma le etra mai le 5 se lau afe i le tasi miliona tala. Maua si tia aile au whainga o maota malawa e fausi eina i le nepo kalami. O le mtafa i oe le mtanga luenga, o le sawa vali whaatasi matangata taitasi. A inga o nuu ma whainga malanga o le olanga. E fsosoani ai le fausi eina o Samoa manuia. Saunga le mu masili atu o nao fia ai tangata umu. Ai se ae ta wai le ainga. O le ainga o le whaavai le o Samoa. O no foanga ia e tausi ai ma whawhailele ai whanau. Au ina ai tupulanga whataua. Ma whausi ai, ma whamalosi ai i a whioanga. O le mafuanga lea, ua fuafua ai le malo e suia le ngō le matanga luenga. Il matanga luenga o a inga maanga whasotai. Ministry of Family and Social Affairs. O le nesuinga e whailo ai le toe whamauina o le tāuai a inga i atina e o Samoa. Pei tai e lena o le matanga luenga e nafa ma mtai whaioi e manau mi ai le ngai lue whatas. A matanga luenga le malo. Tai tai onu o e kalesia. A fionga vaenga tu maoti ma vaenga uma o le atunu e au fiai tupulanga
ma tangata e ai afianga tu mau o soifua. Whainga paanga o atinae, ai mai sei lava a inga uma. O le atinae lau tele o Sāmoa, o le matafa ioi o tangata uma. Lau fionga le funga fetalai, whapea le mauta manu. E tu sai ma le tala whatatau al tupe, o folasia le mauta nei. E eiva enga le lumana i te tonu o le isis fulua masina, o le tausanga whale tupe, luafe luono luafe miro fitu. O nisi neo vaenga o la whapea o na whatino ai e le matanga luenga. Whatino ino le benefiti mo le soifua manuia, o tamaiti, tawa pin benefit. O se por kalame au tu ilalo o le tatou Early Childhood Development ECD Framework. Ele nata o se fsosoani tau tupe, ai o le au nanga, e lango atu ai le au fi ai foi, o le mata i tu o le soifua maloroina, ma le atina e ina o le whanau, lango, bo mātua mainga. Ona o lea awha malosia ai le whatino ina o le pepa whanau, al tamai titi i le taimi ua soifua mai ai, i le tasi le lua vai aso le matua. Ina ia ngā vaa ai le ulua i lua se lautala, ona whapea lea ona tai se lautala, i le masina tai tasi se ia pa ia le 35 masina, o le matua o le tamai titi. Ai ai foi ona ia inga, pe ona whatino ina o nisiaki, mo mia e whai ei tui pui, ma whatu ulanga e le whanau. E tā ua le ngā lua whatasi o tūtino uma o le malo, ai mai se le nei matanga luenga, ma le matanga luenga o soifua manoloina. E mata i tū ina ma wha malosia le whainga o nei tui pui, a le whanau. Whatino ina foi o siake a whanau, la iti, e fō mai, e awhi ai ma le fua ina o le mamafo le pepe, e ngā lulue ma langolango su ai, fono whaavae, o kalame nei o matanga luenga o soifua manoloina. O le ne benefiti e whamoe a mata whatino e a te se ma lua whelua ono, Januari i le lua whelua fitu. Ona e mo mea le whanga i oi mua se system tala whea ngai, whatino ai le tuftufaina o se leni, ma whainga whawai e ala atu le nupi whaha. E ma whai foi ono tuina atu benefiti nei mo pepe fou uma, o le a whananau mai ai ulai, lua whelua ono. I lunga o ai ainga e pei ona whailo atu. Mo sosoani mo le fausia ino maota malawa o ainga, e vai o la tuta mau ainga. O le asi tia i le 2 miliona tala. Ma o le manatu le mtanga luenga, ma le komiti fitu tonu ai le polkalami. O le afa le lei ati le eitu ainga fausanga o maota, malawa ina ia lango ina, le saunga le mu ma le lei atu o maota, mo ainga o le anga vaa i le neifa maunianga. Ua whapea foi o na whamausali, ma whamautu soani tautupe, grants. E tuina atu i NGOs, ona o le tele foi o le latou sao e ati nai. Ma le tautua ina o tangata lau tele o le atunu, e tusa ai ma o latou o nanga SS. O le awha o pel po kalame o le ati nai o whanau laiti, whamalosia ai po kalame mo tupulang talvo. 5. O le awha atino ina le National Disability Action Plan, au fia ai le taula i le ava notu tusa, mo awa onga mangaruenga ai maise, le whalau te le ina le au wai atu taita inga ma whai unga whai o le atunu. O le ono, mo le manatu au tū lava, e wha malosia le ngalue whatasi o mta ngaruenga, nu e kale sia, pa anga uma, i le atina e ina o whanau ma tupulanga talavou. Ona o atu leo sa whamatalanga i tato poloketi ati nai o i tumalo. District Development Project. La o fionga whong whetalai mal mauta malu, e o maili taim nei. E ono su valu miliona 5 se lau valis fulu afe. Ua mae a ona whamatu atu i tumalo mo le whatino ino poloketi. Ma o fufuanga ati nai ua whamaunia. O le paaleni o tupe luas fu miliona 2 se lau luas fulu afe. O whamaunia e komiti e whafoe o ati nai o tumalo steering committee. Ma le kapeneta mo le wha o popo ina ai o se taimi e whaonga ai le special purpose accounts. Se ia o ia te sema le lua whelua onu. O le nefa poponga, o le ama wai le avanoa o tumalo e whao mai o la tunga luenga, ma ua whamaunia, ma whao ngata tau wai se eleni o lo tutoi. Ma wha mai ai li poti tau tupe, ma pepa whamaunia, mo le whaonga ino se eleni.
Vaenga au tua tinae o tau nuu ma ua usia. O tupel DDP, ua langolango ina ile tele o vaenga ta ua tinae. Ua whaamaunia i fuafuanga, whal tausanga i tumano. Le au fiai le vaenga ta ua nei. O le Paul Kalame sosoani mo aonga, Back to School Support Program. O lea ua tuina atu i le se lauli masfuta alai tangata anu umo Samoa. Ngole sosoani o whanau aonga, maainga, e mana mia tau aonga. Mo le sila fia le mauta, tatou mauta fono. O le whainu mera lata mai o le nepo Kalame se lauli masfuta la. Ua se lau iwa sfulfa afe, lua se lau on su fitu, lea whainga o tangata anu. Ua o iai le whasoa. Ma e tusa lea ma le luas fulu iwa miliona, iwa se lau iwa sulu afe valu se lau lima sutala. E se eleni ua tufa ina atu. Ma o ti talitonu e tusa lea ma le iwa sulu lima pasene. O tangata anu o le atu nu. Lea ua maea o na latu utala o latu se eleni. E a watu ai foi, ma se tua lalo e o latu uma, ele i o atu i latu se eleni. E whailoa vave, e tala ino au tau se eleni, e o tau fono whaavai. A le whaamutaina, le Polo Kalame i laso tolus fulo ioni lua wheluono. Ua ei fo inisio poloketi ua uma o na solau pule me whaamaunia mai le komiti, o fono whaavai taitasi e pāsia, e komiti whaafo steering committee, e awhi ai, tasi, soso ani mo a onga skolsipi. E siria male ivas fupaseni, o tu malo wala tu ina atu sosoani mo tongi o pili a onga, skolsipi mo a onga maululunga. E ai universite, tivet, o kolisio e kalesia, o pe o piula, maalua, mamomoa, ia manisi. O le nei sosoani, o avea mo sosoani ta ua mo a inga mfanau, o lo fea ngai malu i tau tupe. O a whaalia e nisi o whanau, o a whau mai a onga maululunga le ta ua o le nei sosoani. Ile whaiti tia ai lea o le mawhai o na tongi inga pili mafsosoani le tu mau pea i lato whanau i awa onga. Lua, o le ati na e o whale a onga ma aseto a onga. Ua tele ni tupe, ua whanga ina e tu malo mo le whale leia o no whanga. Mo awa onga e au fiai, whausi e ina o le toe whale leia o potu a onga, whale leia o maota, ma whare tele o a onga pe o le ho. Whausi e ina o whale ta ele, o whale ui se i tulou. Whausi e ina o whale ai o a onga canteen. Whausi e ina o le whaltusi ma potu computer. Sapala ina o lau manofoa, ma isi lava mea e a ngā moa o nar whanau. O nei ngaluenga, ua sosoani le whale lea le sisi o manga o a onga, ma le soifua manuia o whanau a onga. Tolu, o ati nai te tele ese o tumalo. Ua langolango inga o tupe o TDP, ngā luenga e au fiai, a wala ngā lua te tono nuu, vai mapuna vai, whale komiti o nuu mai tumalo, teu ina o wala ma ai, ma isi ati nae, ua wha mua e tumalo. Wha, ua whatoanga ma whainga whaiva. Ua whapea o na awe fo i le wha mua le tumalo o tupe, mo masini, ma mea whainga luenga mo whatoanga. A seta tau whainga whaiva, e au fi ai wa a whangota alia maisi. Ati nae o whatoanga, la fumanu, ma luenga o le whamalosia ai o awa noa o le tamau ainga. O te vairupeina i le anganga whaaloalo le saunoanga, tari foi tau wala o fionga ni minsta ta ngā luenga. Ono o tātou tonu mai lava le tātou malo longa o le auri. O le mea o le ato e whaawau saunoanga, pe au tātou tau o fia i le tū lai lua. O te whasisi latu o whatatia ese ngā luenga le whono au whai tū la whono, se o tātou tau e tau o fia i le tū lai lua, mo lana malo longa masani o le auri. O lo o tā pena le tau maftanga o le auri le lunch, i le maota o le tofilau eti alisana italiai lau tau sua, ma le anganga whaaloana.